Rangon bang keyboard tiang ka rat hnawh chami hlei hlei um sala ka ti tu hi khomui khomui lio ah. Ka bia van ruah ko rih law. Inn tang ah inn tang ah ṭi kan tuah piak la la. Ka ka pa ka bia van hal ta kha ca than ngei kha. Ka pa na no chin lengmang ko hi. Si maw? Ka ka sam cu ka sam cu. Na cute tuk chin lengmang. Na tlangval tuk chin lengmang. Sibak sibak ka lawm tuk ee ka lawm tuk. Amen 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 amen. A mak tuk ee a mak tuk ee. Si bak ee si bak ee. Nangmah thawng cu chim ngai ah pasarih in kan hngak cang ka pa. Eh si maw? Kan caan ah khat lo maw? Kan kan caan ah khat lo maw? Kan caan ah khat lo maw? Ai ai khat lo aw. Eh si tak. Ai khat maw? Si tak pasarih aw si tak. Zi pakhat cu tin bak in kan i ngai tuk le kan rak hngak cu hi. Eh si lai ke zong paruk in ka hngah ve. Paruk in ka hngah ve. Nazi. Ka pa ka pa. Aw. Aw. Zakhan thawngṭha rak kan chim lengmang ko mu ka dang khua cu rak kal ti hlah aw. Eh a si maw? Oh. Ze. Every every night every night na kan chimhmi kha. Aw. A sunglawi tuk le. A si ahcun kan thon lai ta mu. Kal lo in kan um lengmang ko lai. Zakhan Sia TL Joshua tanga khan rak rak kan chim lengmang ko vawlei cung pumpi na kan na kan hnin ko la cu te rak kan duh hlan mu ka dang ah cun. Siseh mu kal la lo mu nan mah sin ka rai lo mu. Kan na ngei tuk zanlei paruk in thawngṭha um la ti khi kan na ngei tuk le. Zei paoh khi kan na tuah cia cu a sunglawi tuk cu na kan kal tak ahcun kan kan pha chia tuk la. Siseh mu siseh mu ka lawm tuk ee ka lawm tuk. Siseh Baibal kan zaangfah ahcun Bawipa nih lam a on chung kan tuah lai mu. Siseh. 2020 nan tuah lio kha kan ngei tuk peng a dih lai kan siang lo le na kan kal tak le kan tha chia tuk cu. A si bak Ka dang ah khan na va tuah kawl holh na va tuah ah khan nan na cuai thiam tuk a mak kho tuk mak ah man nan um ṭi kha a mak kho tuk. Ka dang ah na va tuah ko na te khin. Kawl holh kan va tuahmi kha ti. Ai lo ti lo. Si Kawl holh kan va tuah ruang khan COVID kan va ngah ve cu. Kal kan sian lo tuk bu na kal ruang ah cu rua. Oh, Kawl Kawl pawl kan dawt tuk na COVID kan va ngah ve cu te. Tu cu kal ti duh hlah mu ka nu he um peng ko cang mu. Hello hello. Bawipa nih pe Kawl pawl na Kawl pawl na dawt ahcun COVID kan pek lai, COVID na ngah ahcun biathli kan chim lai ka ti cu. Aw si ve te a thli lawng te na ngah ve ti. Si si. Elijah zong pei lungkua kum thum aa thup ko kha. Sabak sabak. Ka pa cu Kawl pawl dawt lo ding in cun zeihmanh nih a chanh kho ti lai lo. Si bak si bak. Si bak. Zeihmanh nih kham kho ti lai lo. A dawt tuk lawmam. A khamtu cu an tampi ko lai nan ti. Tampi ko lai nan si si. A khamtu pawl kha thluachuah petu an si eh. Thluachuah petu an si. Amen. A khamtu a kham a khamtu vialte lakah hin Kawl pawl nih an ka kham bik. Anmah nih an ka kham bik. I anmah kha thluachuah petu an si. A ka kham tuk ka timi hna kha thluachuah ka petu an rak si. An rak si. Si bak. Cuca zan cu cuka zan cu na vun fut cikcek. Aru aru amuru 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 na vun tong. Amuru. Laimi hi na kan tuk ko nain Kawl mi na dawt hna hi cu na dawt cikcek ko hna ka pa ti ka kan tuk ve. Si bak si bak. Si bak. Na kan dawt tuk ve ko na den Kawl pawl ca Bawipa in thlah ve ca mu. Na nunnak bak na pek bak ve tikah khan Si bak si na bak. dawt tuk hna tikah hin zeihmanh nih an ṭhen kho bak ti lai lo ti hi Laimi nih kan in thlauh len zongah thlauh awk a ṭha bak mi si ti lo ti ka rak hmuh bak ve. Si bak eh. Kan nu nih a ka timi cu bodan na si rua ka ti cu teh. An lio ah cun bodan na rak si rua tu hi Laitlang na va chuak rua a ti cu teh. Boda kha Boda kha Kawl ah chuak selaw cu Bawipa theih ti lo ding sa Laitlang an chuah ter kho he ti cu teh. Boda kha a chuak a thi lengmang a nung a chuak ṭhan lengmang a thi lengmang a chuak ṭhan lengmang i A hnu ah khan a donghnak bu dah a si tikah khan ka chuak ṭhan ti lai lo tiah a ti nain aa ngaichih rua ti hoi a chuak ṭhan rua ti. Buddha nih khan amah a zultu hna kha a chimh hna i hi sualnak vialte le sifahnak vialte le anmah Kawl holh in cun ti khi Atu i Adam Adam biakam thinak i a mi hna i an teminnak vialte khin nan luat duh si ahcun ti keimah bantukin khan cin u law ti i keimah bantuk nan cin si ahcun a rau tuk lai i kum tan li nan cin hau lai i kum tan li ani tan li hmanh si lo dah tam deuh an ti kha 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 nan cin hmanh ah khan nan cin khawh lo ding si ahcun ti khamtu pa a chuah tikah chuah ding in thla cam u tiah a ti. I Mai vei si cu. Mai khaka nih khan nanmah si maw nanmah lei si maw? Nanmah lei si maw ai phun mi hi? Keimah lei hodah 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 radio audio phat mi nan maw Bible? Amen. A sullam ka tai kho lo. Yati ci intang intang audio he ka theih timi cu a sullam ka tai kho lo. Johan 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 ang thei nga si lo ya cu. Nan thei ti ma? Nan thei ti lo te. A thei ko, a thei ko ya. Mm. A thu san kho tuk. In in tang in tang ta ka thei ti mi si. Thu san tuk mi si. Anu cu ka nu kha khan na fapa a um kha tiah a ti. A zultu zong cu khaka ah khan na nu a um hnga tiah a vun ti ve. Hika hi vei ai thei. Oh, hika timi hi hika nawn ca si. Oh. Sullam a sullam ka thei lo ka ti khe. Oh, yes. Inn dang in an rak on cu. Phi cang, phi cang. Okay. Phi cang. Phi cang. Vaya inn tang in a rak zoh min um. Inn tang. Inn tang a zoh mi cell phone ne rak on mi si. An cell phone ah rak thang ve. Ah, khuaruahhar ve in ka tuah lo si cu. Cell phone. Ah. An thiam taktak. An thiam tak. Vawlei cungah si kho lo mi hmang lo eh. Ah, mak kho tuk. Si kho lo. Inn tang te hna rak luh kho cu khuaruahhar si. Si, kha YouTube in a kan zoh mi kha ah caan van kal cuahmah in tlawmpal kan van thok ko lai mu. Eh, si sem mu. Ah, le Facebook tu cu kan van thlah tu tlawmpal kan van thlah lai mu Facebook kha cu. Kha si ahcun thla ka van cam ta lai mu. Hallelujah. Dawtu ka Pa, hmaisa bik ah na min thangṭha ko seh. Nangmah nih Bawipa, nunnak na kan zaangfah, damnak na kan zaangfah. Hi bantukin Bawipa, ka pa zong hika hmun theng te lam na van hruai, hmun khat te a nungmi na bia in thazaang la kho dingin nangmah na caan ṭha caan duhnung na kan zaangfah ṭhan caan na min thangṭha ko seh. Ka pa nunnak zong a thar na hman ṭhan lai i kannih vialte hna caah herhmi Na sunparnak ca ding a nun a kan cawmtu a si ṭhan lai caan min thangṭha ko seh. Kan caan chung a Bawipa nangmah duhnak tling ko seh. Lawmhnak he Jesuh Khrih min thla kan cam Bawipa le kan Pathian. Amen. Amen. Si ahcun caan a dongh lei hna ah khan nan thinlung ummi si le biahalnak hna kan van tuah te lai i ka pa kan i lawm tak. Hi Bawipa na kan zaangfah i ni chiahri cu a si khawh chung caan hman khawh kan i zuam khi mi si kha. Amen. I a chel caan tu ah khan cun a caan a kan pek lo ah khan cun kan hei tlolh ve ko. Hi tutan hi bantuk program he van ton thiam mi le hi ka na rat mi hi Bawipa khan hrim si caah khan kan i lawm tuk i caan a van kan pek khomi zong hi kan i lawm hringhran e timi te kha van langhter ka duh. A si zaangfahnak te nanmah lei kha nan van phi khawh dih ka zumh mai kha nan van zaangfahnak tein te nan van phi khawh si cun lai van ngaih cang lai ca khan te. Kha si ahcun kan zate thinlung timtuah hna usih law ka pa kha herh ning in caan hmang ding in Jesuh Khrih min kan van sawm. Tuzing caan suimilam 8 i khimawt zingka i va Bawipa i caan ṭha Bawipa na pekmi a hman tawnmi te ah a ka kianh ve caah Bawipa min ka thangṭhat ka lawm tuk. Cule khimawt i zingka i thawngṭha bantuk aa hrawmmi hna nan zate hmai ah caan ṭha Bawipa na ka zaangfah i tuzing hi bantuk tette khannak le thawngṭha nunnak i kan tepmi tete tette khan na Bawipa ka zaangfah ve caah khan a min ka thangṭhat a sunparnak tlung ko seh. Atu zing i tette khan dingmi hi cu keimah i ka tawnmi le ka hmuhmi le ka tawnmi le ka tepmi tette khan kha si loin Johan nih a tonmi le a hmuhmi tete kan khanmi te kha tuzing ah hin keimah nih khan Johan a khan ning tein mu keimah nih bet bet rih lo tein mu ka vun khan ve lai i amah chim ning te le amah a hmuh ning te le a ton ning tein ka vun khan ve lai i khakha atu lio ah ka hawile tampi bia kan i ruah tikah Baibal ca relnak kong kan chim ah ka hawile tampi hi Mirang American pastor zong an i tel dih. I American pastor hi tampi ka hawile pawl hi Bible carel hen ni cu an huam bak lo, an huam bak lo American pastor. Vawlei cung i Bible carel huam lo bikmi Bible phungchim a thiam bikmi cu American an si ti si. Vun chim than lai mu. Vawlei cung Bible carel huam lo bikmi phungchim a thiam bikmi cu American an si ti si American pastor. Zei ruangah tiah an hal hna i Bible carel cang an nei lo an ti. I cucu a mak tuk ka timi si. I American pastor nih khan Bible ca minute 5 relmi va kawl u law an ti. An tlawm tuk lai ti si. Tlawm tuk lai. I an rian a tam tuk caah khin Bible ca an rel manh lo. Sinain atu i TV te hna media in khan an theihmi tam tuk caah khan chim ding khan ngei tuk hoi. I media tam tuk caah hin an American cu nanmah nan biafang ka hman lai mu. American nih cun media hi rili ti tluk in a tam an ti. Rili ti tluk in a tam caah khan Bible ca rel hau lo. Media in biafang ṭha ṭha, phungchim thiamthiam, cule Bible sim thiamthiam an tam tuk caah hin Bible ca rel hau lo ti tluk khan Mirang holh confident an nei. Confident cu Lai holh in an i an i an i an lung an lung a fek kan ti lai ta silole an ral ṭha tuk kan ti lai mu. Ral ṭha tuk. I khakha American pastor hi vawlei cung i Bible ca rel tlawm bikmi cule biachim a thiam bikmi zong te media kha a ṭhawn tuk caah chim dingmi tam tuk an nei. Cule khi tam tuk an nei. Sinain tette khan taktak kha an khang kho ve lo. Zeitiah tette khan timi cu nun in tonmi kha sa tampi cu an i harh ve. I tutin kei kha keimah tette khan si lo Johan tette khan mi kha amah a khan ning tein Mirang holh ah khin cun amah khan ning tein timi kha bet bet rih loin mu bet chap lo tein ka vun khan ve lai mu. I Johan tette khan mi ah tuzan tuzing i ka vun khan dingmi cu Johan a ngan 8 a hme 12 in 58 tiang kha si lai. Cucu Johan a ngan 8 a hme 12 in a hme 58 tiang. I khakha a zate ka von fanh ah khan 50 a tling lo. Verses 50 tling lo. I Sinain nazi pakhat te hna zong ka ropi kho men. Ka bet lai lo nain mu bet lo te khan nazi pakhat te hna ka ropi kho men. I cu ruangah khan tu kha ka vun khan lai. Johan a ngan pariat a hme 12 in a hme 58. A dongh tiang tinak si ko 58 cu dongh tiang tinak si ko. I khate kha kei kha NIV ka hman. NIV ka hman. NIV kha Laiholh in Laiholh kha rel loin NIV te kha ka vun leh a duhmi ca ka vun leh chih lai mu. Ka vun leh chih lai. Hi ka lehmi tu kha cu keimah i theih ning tein ka lehmi sang lai mu. Kha ka vun vun i thawk tuah lai mu. Johan nih a chim ning tein. Johan a ngan hlei a ngan pariat a hme 12 ah khan when Jesus spoke again to the people a ti. Jesuh nih khan mipi hmai ah bia a chim ṭhan tikah ti si a ke nih um ca kha mu a chim ṭhan tikah he said a chimmi cu ti I am the light of the world. Keimah hi vawlei ceunak ka si kha kha Johan nih tete khat bi si Bawipa chimmi bak kha a khanmi si. Whoever follows me will never walk in darkness. Keimah hnu a zulmi paohpaoh cu whoever ti caah Laimi zong kan i tel dih lai mu. Laimi zong kan i tel dih lai. Whoever follows me will never walk in darkness. Muihnak chungah never bak a ti. Never. Zeitik hmanh ah a kal lai lo ti bak si. Walk timi cu kal si ko hnga lo maw ti Lai holh in a dang zei dum hnga lan sau ti lai maw kawl Thu dir ka ti. Oh mun mun chung a kal bal lai a kal bak lai lo never ti bak si voi khat te hmanh minute pakhat second pakhat hmanh kha a ti bak lo never ti bak darkness but sihmanhsehlaw the will have the light of life kha light of life timi kha Lai holh ah cun mu ceunak nun Ti ma ka leh hnga. Si. Ceunak nun cila nga hnga maw nunnak ceu. Zeidah kan leh deuh hnga mu mah le pa le bet bet chimmi holh kan hman ning cio mu. Nunnak ceu, ceunak nun. I grammatically in kan zoh siat ceunak nun khi a si deuh rua ka ti. A kaih deuh rua ka ti, a kaih deuh rua kha. Cu hnu ah hleithumnak Cu a chim bak ahcun ti, a chim bak ahcun the Pharisees challenge him. Mirang holh ahcun challenge ti bak ko. Lai holh ahcun challenge cu an tongh kan ti lai ta an tongh. Pharisees pawl nih an tongh colh ti si ko si mu. Challenge cu Lai holh ahcun tongh dan kan ko lai kan hmet deuh ahcun tongh kan ti ko i tong tuah usih kan ti mu challenge kan i au i tong tuah usih challenge an tongh bak ko. An tong i zeiti here you are hika bak hin um cang hi appearing as your own witness nangmah le nangmah kha mu na zo lang cang mu bawipa zei na rel lo me lang cang pathian zei na rel lo ti bang na te dan cuai te la cu ani kha kha Pharisee pawl pathian a upat tukmi le pathian a duh tukmi an rak si nain Jesuh kha pathian duh lomi bak an hmuh ko Pathian fa bak kha Pathian duh lomi bak Jesuh Pathian fa bak an hmuh ko. Appearing as your own witness, your testimony is not valid. Tati na khan mi cu valid not valid timi cu Lai holh in zei hnga a valid lo ti lai ta. Bong bong mo mu ko hlan ti mu na tete khan mi hi cohlan awk tlak a si lo. Cohlan tlak a si hrim lo an ti. Bawipa Jesuh hmai bak ah na ummi Jesuh bak kha tette khanmi bak kha cohlan awk tlak na si lo tiah Pathian a daw tukmi hna nan ti bak ko. Kha Farasi pawl kha anmah Israel mi lakah mu Pathian dawt a taw bikmi cun si. Bata i a kai sian bikmi mu Lai tulai kan Laimi zong ah Khrihfabu le a zuam bikmi mu. Kha bak khan si ti si. Kha bak nih khan Bawipa Jesuh kha na tette khan mi hi cohlan awk tlak sin lemmam lo tiah an ti e ti. Hleilinak. Jesus answered Jesuh nih a lehmi hna cu ti Even if I testify on my own behalf keimah i tette khan mi hi ti keimah kong ka khan hmanh ah even if ti cu hmanh ah hei ti ko si mu nga chong u nga tette khan in dong hma ti ko hon ka leh mu nga chong nga tette khan in dong hma ti my testimony is valid tette khan mi bong a win tuk tuk e Pathian a dawt tuk mi le zum tuk mi hna nih khan bong a lut lo cohlan awk tlak si ni cohlan awk tlak tuk si ti cu. Pathian a zum tukmi hna kha nih khan Bawipa Jesuh kan cohlang kho bak lo. Nain Jesuh nih khan ka chimmi cohlang awk tlak bak si a ti. For I know where I came from. Ka rat hmun ka ka theih tuk ti. Sa annih nih khan khoi kan rat ti an thei lo. Aho fa dah si an ti chel. Nazareth mi ma si an ti chel. Samaria pa ma si an ti chel. Letama fapa ma si an ti chel. Aho fa dah si an ti a rat dang hmun khan thei bak lo. An thei bak lo. I a rannak hmun an theih lam zei ruang tiah Bawipa duh ning in amah kha zoh loin hram dang an kawl, hram an kawl. Mu bia hram kawl timi cu Judah mi Moses fa kan si, Abraham fa kan si te hram kha an kawl ruangah hram an kawl mi ah in khan Jesuh kha an hmu kho ti lo. Ni ni vawlei cungah pedigree kan ti pedigree timi cu hram a kawlmi hna nih hin Bawipa Jesuh an hmu kho lo men tam ngai. Atu Laimi Laimi ka si ti Laimi hram a kawlmi nih hin Bawipa Jesuh hmuh a fawi lo. Pathian cu an ṭih tuk ko lai nain. Pedigree timi cu tua keimah Van Ram Uk a pa a pa a pa ti bantuk khi mu. Ka pa ka pa kan nih Van Ram Uk kei cu ka pa pu hi ka dawi tikah chan 14 ka va phan i chan 14 nak ka pa cu lakfa a si lakfa. I a pa ngei lo. I a pa ngei lomi lakfa pa nih khan mu chan 14 a kan hrin. I kan nih tu hi chan lakfa pa fale nih khan bawi kan si tiah kan ti. Lautu ram ah khan bawi kan i ti ve. Lakfa i lakfa palo timi khi tuanbia khi mu palo kan rak si. Palo palo fale kan si. Palo fale. I cu tikan ka rannak ka theih tuk e ti. Where I am going. Ka kalnak ding zong ka theih ṭhiamṭhiam ti. A hram zong a theih a dong zong theih. Kan nih pedigree pawl pedigree ci hram a dawimi pawl cu kan rannak zong kha a tawi tuk i chan 14 lawng kan theih kan kalnak ding a tawi tuk. Thaing kip ka thi lai timi men si. Vanram hmanh um lai lo ti tiang hmanh lungdong a fawi tuk nak hmang than. Kan hmailei zong tawi tuk, kan ratnak kan hram zong tawi tuk. Ani cu a hram kha a va sau tuk i hika ka vun rel thluahmah lai A cungah a chimmi cu Abraham a chuah khan kei ka um cang ti. Abraham chuah zong ka hmuh dih cang. A hram kha. Cun a kalnak ding zong ka thei tuk a ti. I cucu I'm going, but you have no idea where I come from or where I'm going. Bawipa Jesuh a ratnak a hram le a kalnak ding khi idea an nei bak lo. Idea an ngei bak lo. No idea si a ti. Hi idea cu nizan ni kan chimmi bantuk an chim sin hika hin ruah dingmi cu si mu. A ruah a ruah ding nan thei bak lo ti. Catluk Israel tuanbia theimi hna nih khan Jesuh a rannak le a kalnak khan thei bak lo. I hi Jesuh an ton lio ah hin mu kum 2000 a rau cang Abraham tefa kha. Kum 2000 tuanbia theimi Biakam Hlun a relmi hna nih khan Biakam Hlun kum 2000 a relmi hna nih khan Jesuh a ratnak le a kalnak khan thei bak lo. Cu ruangah idea nan nei bak lo ti. Kum 2000 Biakam Hlun i kum 2000 ah khan an hmu kho lo. An hmu kho lo. A mak tuk ka timi cu si cu no idea ti bak. You judge by human standards. Atu nan ka hmuh ning tein bia nan ka ceih. Jesuh an hmuh ning te cun letama fa ti bantuk mu Nazareth mi ti bantuk. Cun a dang pakhat cu Samaria mi ti bak an cu Judah mi cu Samaria kha an zawmtaih tuk. Samaria kha zeihmanh thei lai lo ti ti foi te. Cuka zawn te cu ka vun betmi si lo mu keimah Laitlang ka tawnmi mu keimah hmanh hi Laitlang mi nih khin thlanglei Laitlang pa te an ka ti cu. Thlanglei Laitlang mi nih theih khawh thlanglei Laitlang ti hmanh cu a fak tuk cang. Asi Samaria pa timi cu anih cu anih a fah sak tuk an timi si. Bawipa sin le a fak ve pakhat hmanh um lo. A fak mi a thei lo. I Judah mi nih fak tuk an ti mu Samaria pa te an ti. You judge by human standard. Minung lei in standard nan tuahmi mu, minung lei in tahnak in nan tahmi khan bia nan ceih ee ti. I pass judgment on no one. Aho hmanh bia ka ceih lo ti Bawipa nih. Ka khuaruahhar tukmi cu no one timi hi vawleicung vialte aa tel cu. Jesuh nih I pass judgment on no one ti tikah bia bia Putin zong aa tel. Judgment tuah lo. Japan siangpahrang Hirohito zong aa tel. Judgment lo. No one cu mu. Atu ah Kawlram bawi nih Win zong aa tel lai. Tu bawi vialte zong tel dih lai. India zong aa tel. Cu hnu ah atu ah mu Jerusalem ummi Israel zong an i tel lai i cule Palestine zong an i tel dih lai. No one. Aho hmanh bia ka ceih lo a ti. Cucu cucu nifatin te ka tonmi ah ka khuaruahhar bikmi si. Ka bia ka ceih dingmi han tam tuk i Rangoon ka rian ṭuan ah khan biaceih dingmi khan tam tuk i ceih cawk lo keimah kha tia tuci ka si. Ka bat ning le ka thahri fan ning le ka hormone ka hman dih ning khi hormone cu tu i thluak kan hman ah khan hormone tam tuk dih si ko ka hormone kha cuka le cu ka hman. Bawipa sin le pakhat hmanh hmang lo. Hormone pakhat hmanh hmang lo. Biaceihnak ah hmang lo. I pass judgment on no one. Cucu a mak taktak ka timi si. Nihin ni ah ka nunnak ah mu tekatu kai chung vialte i mi ka ceihmi an tam ning le mu hell ka thlakmi an tam ning le mu an tam tuk. I pass judgment on no one. But if I do judge, bia ceih sining law ti. Bia ceih hna ning law ti. But if I do judge, bia ceih hna ning law ti. My decisions are true. Ka ceihmi vialte kha a hman dih lai ti. Bia ceihmi vialte kha. My decisions are true because I'm not alone ti. Bia ka ceih tik paoh hin keimah lawng nih ka ceih lo ti. My decisions are true because I'm not alone. I stand with the Father. Ka pa he ceih sia ti. Pa he bak ceih ti ding. Mu. My Father who sent me. Thlahtu ka ngeihmi pa he kan ceih ti lai. Thlahtu he ceih ti. I thlahtu tel lo in ka ceih lo ti. Tulio i kan i cu thlahtu tel lo in ceihmi tam tuk kan nei caah kan ba zong kan ba lai cu kan ba ngai lai kan ba ngai lai. Hleisarihnak In your own law it is written that the testimony of two witnesses is true. Nanmah nan nawlbia ah khan cun ti aa ṭialmi cu ti tette nan khan tikah minung pahnih a um ahcun cohlang u tiah nan ti ee ti. I am the one who testify for myself. Keimah hi pakhat ka si cang tette ka khanmi ah. Cun a pahnih tlin dingah ti my other witness is my father who sent me. Keimah pahnih tlin ta dingah cun ka pa kha si ti. Amah pahnih tlin a tette khanmi bawmtu dingah khan vawlei mi a au rih lo. Cunglei pa bak a au. Cutikah Farasi mi kha auh hau rih lo. Atu hika i amah a hmai ummi vialte tette ah auh hau rih lo. Farasi mi auh hau rih lo, Sadusi mi auh hau rih lo. Cule phungbia cawnpiaktu auh hau rih lo. Cule tlangbawi hna auh hau rih lo. Profet zong auh hau rih lo. Ka pa bak ka auh ti. Ni nia tete khan kan pa ka pa ka auh lai ti au si lo. Papa he tete khang si lo. Cucu Johan nih tette khanmi cu si. Jesuh a chimmi bak. Mah tette khanmi pa bak auh i pa tette dirter cu. Tu kan nih cu ka unau ka auh lai. Mu. Ka hawikom ka auh lai. Ka saya ka auh lai. Auh dingmi tampi kan nei nain anih cu ka pa bak ka auh ti. Ka pa bak ka auh. Ka vun ret thluahmah ko lai mu. Hleikuatnak. Then they ask him, bia an halmi cu ti, where is your father? Na pa cu khoi dah um ti kha. Ani ka pa timi kha Pathian ti khin an, an cohlan piak kho lo. Bawipa sin ka pa timi kha Judah mi nih khan Pathian ti an cohlan piak kho lo. Cutikah na pa cu khoi ka dah um tiah an hal. Bawipa Jesuh nih a chimmi cu you do not know me or my father. Nan ka thei lo, nan ka thei lo ruangah ka pa cu nan thei kho lai lo. Kha. Cutluk Pathian zummi nih khan Pathian an thei lo. Cu ruangah voi tampi hi Kawl pawl Kawl pawl sin ka luh tikah khin Pathian an zumh ning kha mak tuk. Kawl pawl Pathian zumh ning cu mak tuk. Phaya sin hmai an phanh bak ahcun vawleicung tangdor bik bak an si Kawl pawl khi. Phaya sin hmai phanh bak vawleicung tangdor bik bak an si. Pathian an zum tuk. An zum tuk. Sinain khuaka dah um tiah ka hal hna an thei lo. Umnak an thei where is your father? Where is na na zumh tukmi khua dah um tiah ka hal hna an thei lo. Anih nih zei an ti ka ruahnak ah cun an ti an ruahnak an chim hi phaya sin han ma tiah ka zumh ko an ti. Kha i an hmai ummi zuk kha zuk chungah um lai tiah ka ruah ko an ti. Cucu zuk chungah um ding si ahcun aa tlum lai maw? Tiah ti aa tlum lai lo an ti hoi. Si aa tlum lomi zian an umter ti. Aw, a dang kan theih lo cu ta. A dang kan theih lo cun aa tlum lo zongah kan khumh chih ko an ti. Tlum lo zong khumh chih hau. Minung nih Bawipa tu kha kan khumh chih. Bawipa tu nih kan nih kha zeihmanh a kan khumh chih lo. A kan hnek lo. Kanmah tu nih kan hnek mu. Khakha khakha a mak tuk timi si. Jesus reply, Bawipa Jesuh na lehmi cu ti, if you know me, if you knew me, if you know me, if you knew me, you would know my Father also ti. Pa Pathian kha a zum tuk nain an hngal lomi kha ti Jesuh an hngalh lo caah a si. Atu ah nihin ni ah kan nih Jesuh hngal lomi cu Pathian kha an zum tuk ko nain an hngal lo. Atu ah Khrihfa nih Pathian kan ṭihmi nakin Buddha Pathian ṭihmi khi a sang deuh ṭihnak lei ahcun. Annih cu phanah an phoih lo hmanh ah khan Pathian thin lai ti an ti manh cang. Kannih cu phanah phoih lo in Pathian hun lai ti tiang hna cu a ruat zong kan ruat bal lo. A ruatmi zong zan ruat ve lai nain mu. I Laitlang ah phanah kan phoih khakha Pathian a thin lai ti phoih si lo a thur tuk caah hmunphiah huam lo i phoih zong an um lai cu mu. Hmunphiah huam lo caah mu. Korea pawl cu hmunphiah an huam lo caah an kan phoihter. Pathian ti ruangah si lo. Hmunphiah huam lo ruangah. Hi khakha context kan ti zin ci hmuh tete mu. I kupa kulnak ka phan tuah lai mu. He spoke these words while teaching in the temple court near the place where the offerings were put kha. Atu Bawipa sin hi bia chim dang hmun hi a hlu an peknak hmai ah si ti. A hlu an peknak hmun ah mu. Temple court an ti khan ma an biakinn ah khan court ummi temple biaceihnak hmun mu kha temple biaceihnak hmun ah khan phaisa an peknak hmun ah khan a chimmi si ee ti. Yet no one says him. Ahohmanh an tlai ngam lo. A chimmi kha an duh lo tuk nain an tlai ngam lo ti si. Kha Jesuh a chimmi kha tluk a sunglawimi kha an duh bak lo. Kha tluk a sunglawimi kha an duh bak lo. An duh bak lo i an duh bak lo caah khan no one says to him an tlai ngam lo because his hour had not yet come. Khakha an tlaih lomi kha ti tlaih ngam lo ruangah silole minung ṭih ruangah timi nakin a caan a phan lo timi tu kha ka rak chim Johan nih cun. Hi Johan nih tete khan ning sia cun an tlaih lomi khi a caan a phan rih lo ruangah ti tu na khan. Hi kanmah minung lei in cun mipi an ṭih ruangah ti bantuk mu silole an i fahsak ruangah ti bantuk silole an ral a chiat ruangah ti bantuk tampi kha chim khawh si nain Johan tete khanmi ahcun a caan a phan rih lo ee. His hour had not yet come. A caan kha a phan deuh rih lo. Had not yet yet aa tel khan deuh rih lo ti khi lai cu perfect tense mu. A rauh hlan ah caan phan lai tinak lai cu. Hi 21nak Once more Jesus said to them, aa nolh ṭhan hoi. Tunai ah khan vawlei ceunak ka si ee tiah a timi kha va khatnak mu. Vawlei ceunak ka si ee a ti I am the light of the world cu once more Jesus said to them tu aa nolh mi zeidah aa nolh ti cun I am going away and you will look si cu ti I am going away and you will look for me. Kan kal tang hna lai i nan ka kawl bak lai ti. Nan ka kawl bak lai ti. Kan kal tang hna lai nan ka kawl bak lai i ti. You will look for me nan ka kawl lai i ti. You will die in your sin. Nan ka kawl na bak nan thi lai ti si. A mak tuk. Cucu a Bible cu maw a leh mak ah palh thei hlah mu. Mirang holh ah a dang ah a va hum hnga maw. Keimah ka leh ning cu cu si. A lettu pa i keimah leh ning si kha a hman tiah ruat lo mu. Mirang Bible dang zong rel hau lai cu. You will look for me and you will die in your sin. Where I go, you cannot come ti. Nan ka kawl lai, nan ka hmu lai lo, nan thi lai ti. Zeiruang dah ka kalnak kha nan kal kho lai lo ti bak si. You will look, Bawipa a kawlmi khan thi lai ti rak su. Amak kho tuk. Zeiruang dah an kawl lai, an hmu lai lo, an thi lai. I kawl lengmang i hmuh lo i thih bak si cu. Cucu ah van na duh na chim nan ka ti lai si lo Johan tete khan mi bak si. Hi Johan tete khan mi hi tlawmpal te mu zeitik dah khan timi te biahalnak ra sual mu. Bawipa Jesuh vailamtah in a thawh ṭhan hnu kum 60 hngah a ṭialmi si. AD 30 ah 30 ah Bawipa Jesuh ka vailamtah ah a tho i hi ca thawh hlan ah a chimmi si mu. Nan ka hmu lai lo timi kha thawh ṭhan tikah hmu lo dingmi kha si. Johan nih hin kum 60 chungah a kawlmi hna kha a ton taktak hnuah hi a ṭialmi si. Amah cu a hmuh lengmang ko nain khan an hmu lo. Johan nih a hmuh lengmang ko nain khan an hmu lo. Cun nihin ni ah Bawipa sia ṭum ṭhan lai tiah bawhmi hna khi a hmu lomi cu an si. Nan thi dang nan hmu lai lo ti bak si ko. Atu ah Laitlang le Bawipa Jesuh a ra lai tiah bawhmi hna thongkhat zong 74 hrin ṭhan a ka caw le a ka cawnpiaktu vialte an thi dih cang an hmu lo. A ra lo. 70 kum hnih ah hrinṭhannak rak co ve i kan pale pawl a kan cawnpiaktu kha Jesuh ra lai ti si. Rapture kai ding in bawh cio cu si an kawl i an bawh i an thi an thi tak dih ko an hmu lo. Zei ruangah tiah pennak kha an kan luhpi lo caah. Sian Johan cu a hmuh lengmang. An i tong lengmang. Hi a cawi a tialmi hi an i ton lengmang a tialmi bak cu si. Hi mi tampi khuaruahhar ding ka chimmi cu biathlam a tialmi vialte khi Bawipa sin a chimmi lawngte si. Johan a tialmi khi. Biathlam a ngan pakhat hme pakhat in mu biathlam a dongnak a ngan 22 hme 21 khi. Bawipa Jesuh bang Johan kha a chim bang a chimmi vancung in tlang a aumi si lo. A hmai bak a chimmi si. A tonmi bak. Cucun hi nih a ṭum rih lo timi pawl cu nan kawl lengmang lai nan nan thi lai ti nan ka hmu lai lo an ti. Khakha ka kalnak hmun nan thei lo ti bak si. Nan ra kho lo. Vancung pennak an lut kho lo. Lut kho lo. Kha ka vun rel chih lai mu 22 nak. Cu biafang cu zeitluk in dah Judah mi nih fasak timi kha 22 nak ah Johan nih tehte khan mi u. This made The Jews ask, hi nih hin ti Judah mi hna kha biahalnak a pek colh hna ti. Zei bia dah an hal? Will he kill himself? Oh, amah le amah a thah hnga an ti bak. Kha cu hna cu Judah mi Bawipa khan mi thei lomi nih khan amah le amah a thah hnga an ti cu mu. Will he kill himself? Is, it, is that why he says, Where I go, you cannot come? Amah le amah a thah hnga, zei ruang dah ka kalnak nan rak kho lo ti hnga an ti ti kha. Cu tluk Bible a thiammi hna, Farasi mi hna, Judah mi hna nih khan thaizing kip tuah ton ding hmanh thei kho lo cu. Thaizing kip tuah ton ding bak kha. A rauh hlan ah ton dingmi bak kha mu. Amah le amah a thah hnga ti cu Judah Iskariot nih a rawi lai timi kha an thei bak lo cu. Amak kho tuk. Nihin ni ah ka fim a timi nan thei kho bak lo cu. Curuangah ka fim a timi nih an theih khawh lomi kha Bawipa nih foi tuk in a chim. A foi tuk in a chim hna. Amah nih an amah le amah aa thah hnga. Will he kill himself? Is that why he says, Where I go, you cannot come? 23 nak mu. But he continued. Jesuh nih khan a vun leh colh hna ti. A vun leh zeiruang dah an ruahnak nih a phak lo timi kha a vun leh colh hna. Jesuh nih lehmi cu ti, You are from below. Nannih cu tanglei in nan si caah nan ruah lengmang lai nan hmu kho lai lo ti a ruah cun. You are from below ti. I am from above. Kei kha cunglei ka si a ti. Cuti an annih nih kha an zohchuk tukmi pa kha cunglei cunglei minung tu rak si. Cunglei minung bak kha an rak zohchuk tuk. Vawlei cung hi mu khuaruahhar simi hi mi bawipa minung khi a niam tuk ngan zoh cu. Ani zong kha Judah mi zong kha bawipa fa Pathian fa kha dawkaw a niam tuk lan zoh cu. Niam tuk zoh. Lettalam i kha kha Paul nih maw Paul nih bawipa he an i ton hnu ah a chim ve tikah Judah mi nih khan zei an ti? Hi Paul hi ti he will turn the world upside down an ti. Hi Paul hi vawlei a lettalam an tuah te lai an ti. Ani nih a sang tukmi hna nih an theih lomi mi niam tuk nih an theihmi kha vawlei kha lettalam an tuah an ti cu. Mifim nih an theih lomi kha nuhmei nih kan theihmi khi. Bible doctor te hna ngah mi nih an theih lomi kha mu rawl ulmi nih an theihmi khi. Rawl ulmi an theihmi khi vawlei kha lettalam an tuah. Mah te hna nih ti mu. Nangmah te hna nih ti bantuk mu. You are from below, I am from above. You are of the world, this world. Nannih cu vawlei mi nan si ti. I am not of this world. Kei cu a vawlei mi ka si lo. Taksa kha ngei ko nain vawlei lungput a ngei lo. Vawlei vawlei mu value vawlei value kha vawlei le in ka si lo ee. Hi zong hi hlanlio cun ka theithiam lo nain Bawipa na ka zaangfah duhsah tein a thawtnak ka vun theih ve. Hlanlio university ka kai le hrawng cu hi ca rel ka huam bak lo. Zeitiah asilole silo a non nok dih ka ti. Non nok keimah tu kha mifim ah ka ruah Jesuh Khrih ka non a non nok dih ka ti men. Atu ka vun i fian hnu i a thuh ning le a san ning le aa dawh ning le sullam a ngei ning le minung a ton ning khi chunglei muru bak a ton. Hi biafang nih hin chunglei muru bak a ton. Nannih cu tanglei mi kei cu cunglei mi ka si. Nannih cu vawlei mi kei cu vawlei mi ka si lo e ti. Curuangah 24 nak I told you that you would die in your sin. Hi tluk nan Kawlmi nan thi lai kan ti ko hna nain ti. Nan ka kawl bu nan thi lai kan ti ko hna nain ti. I told you that you would die in your sins if you do not believe that I am He. Keimah hi Pathian fa ka si timi kan chim ina nan zum lo, nan ka kawl lai, nan thi lai kan ti ko hna nain ti. You will indeed die in your sin. Nan thi taktak ko lai maw ti bak si. I vancung pennak ka luh hlan ah hi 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 rel hi huam a a laklawh bikmi rel zong ah hna hnok bikmi zeilawng te a lettalam tuk caah khan hi tluk kan chim hna nain di nan thi taktak ko lai maw timi cu a mak tuk. Atu ah bing eimi khi bing eimi khi bing a ri tuk cangmi khi a pa nih a ka chimh i a pa nih bing MF pa kha phakanak a va lak ti Kalaymyo in a pa kha mi sifak tuk si Kalaymyo ah khan mi sifak tuk a si Kalaymyo in phakanak a va lak ti i a pa nih khan a chimmi cu Kalaymyo an ngeihmi vialte kha zuar din a va lak a fapa bing eimi kha i an ngeihmi kha le zong ka zuar ti le zong an zuar a va lak Kalaymyo in a va kal i phak a va phan i fapa bing einak khi phakan uru chong i lungpong lungpong ah a rak it ko ti si ka fa ka rak in lak ee ka ti a fa nih timi cu bing na ka cawk piak kho lo ding si ahcun rak ka la hlah law ti a ti. Bing na ka cawk piak kho lo ding si ahcun rak ka la hlah law a ti a ti. I a pa nih a dawt tuk a va lak a ngeihmi vialte a hman dih cang ah khin bing cawk piaknak kha a um lo sin rak ka la hlah law a ka ti a ti. Cu lo i ka thinlung a kuai ning he a fak tuk ti. Amah bing ei ding a pa kha nunnak pek a hau. Zeicahtiah a ngeihmi vialte zuar dih cang hnu ahcun bing man cu a pa kha nunnak pek a hau. Hi khan you will die in your sin. Hi tluk kan chimh hna hnu ah hin nan thi ko lai maw tiah a ti. Cucu cu bak ahcun Judah mi an i fahsak tuk i ahodah na si an ti bak ko. Kan 25 na who are you they ask. Ahodah na si an ti bak ko. Cu tluk an hmai i sui le ngun le lung le zeizong vialte ngeitu siangpahrang pa a dir komi kha ahodah na si an ti an hmu kho ti lo. Who are you they ask. Just what I have been telling you from the beginning. A hramthawk in kan chimhmi. Just what I have been telling you from the beginning, Jesus replied. A hramthawk tein kan chimh lengmang mi hna te kha ti. I have much to say in judgment of you. Atu cu biaceihnak tiang nan ka phanter. A hramthawk kan chim lengmang mi hna mi kha de tu cu de biaceihnak lei tiang I have much to say in judgment of you. Nan thi cang lai maw timi cu biaceihnak lei phan cang cu. But he who sent me is trustworthy. Sinain ti a ka thlahtu hi ti zumhtlak tuk a si. Trustworthy. Zumhtlak tuk a si. And what I have heard from him, I tell the world. Kan chimmi vialte hna hi ti amah sinin ka theihmi bak kan chim hna ti si. Bawipa Jesuh hmanh nih khan keimah duhning kan chim hna ti bak ti lo. Khaka zawn kha Bawipa Jesuh hmanh nih keimah duhning kan chim hna lo, ka Pa sinin ka theihmi bak kan chim hna ti a timi bak kha. Bawipa Jesuh hmanh nih cutluk in amah duhning lei kha chim loin Bawipa duhning a chimmi kha Johan nih khan tete khan. Khakha Johan nih khan Jesuh chim tangah ṭialmi sun kum 60 hnuah kum 60 chungah a test lai cu a ton lai cu a ton tikah kan chimmi hna hi ti ka pa chim ning tein kan chim hna i I heard what I have heard from him I tell the world. Vawlei i Bawipa chimmi vialte khi pa sin in a theihmi pa sin in a theihmi 27 nak Johan a chimmi ka peh lai mu. They did not understand that he was telling them about his father. A pa kong a chim lengmang khi an thei kho lo. Cutluk Pathian zummi nih khan a pa kong chimmi khan thei kho lo. Curuangah Job-ah ka relmi ah mu Job-ah 42 ah khan Bawipa hlan lio ah ka hna in kan thei a ti. Judah mi an hna in an theihmi tam tuk. Atu le American pastor cu media an theihmi tam tuk. Media in khan an theihmi tam tuk. Theihmi tam tuk. Sinain an tong lo. Tong lo. Media khan theihmi tam tuk. Atu Laimi zong hi media kan theihmi tam tuk a tong lomi cu hi tlung a si khomi si. Hi kan zei ti they did not understand an thei kho bak lo ti si. They didn't understand that he was telling them about his father. So Jesus said, Jesuh nih a chimmi cu 28 nak. When you have lifted up the Son of Man, mi fapa hi vailam ah nan tah te lai ti. Nan thah te lai ti. Amah amah le amah a thah hnga timi kha si lo ni khan naman nan thah lai ti. Amah le mah a thah hnga an timi kha nanmah nih nan thah lai. Mi fapa hi nan thah caan a phanh tikah when you have lifted up the Son of Man, mi fapa hi nan thah caan a phanh tikah then you will know that I am he. Keimah kha Pathian fa ka simi kha nan theih te lai a ti. Thah hnu lawng lawng theih dingmi khi sang. Thah hlan an thei kho ti lo. Then you will know that I am he and that I do nothing on my own. Ka chimmi vialte keimah duhning ka chimmi si lo, but speak just what the Father has taught me. Ka pa cawnpiaknak te lawng ka chim dingmi kha nan ka thah hnu ah nan pemh te lai ti tu ah a thawh ṭhan hnu ah pemh si cu. Khakha Johan nih khan kum 60 hnu ah tial cu. An thah hlan ah an pemh lomi vialte kha an thah lai i thawh ṭhan hnu ah khan nan pemh te lai ti bak si ko. Ka pa chimmi lawnglawng ka tuah timi kha ka pa lol zeitluk dah ka ngai timi kha nan pemh te lai ti si. Cu ruangah Bawipa sivale rak tummi hi Pathian sin in luat le a ngahmi si loin Pathian pekmi rian a ṭuanmi si. Kan i Khrihfa tampi cu pa duhning in kal loin kanmah luat le kan ngah. Freedom kan ngah i responsibility kha kanmah duhnak kan tuah. Pa duhning kan tuah ti lo mu, pa kan tuah ti lo. Amak tuk ka timi si mu. I the Father taught me, 29nak, the one who sent me is with me kha. Atu cu a ka thlahtu kha ti vancung ah um ti lo. The one who sent me is at heaven ti lo. The one who sent me is with me. A ka thlahtu hi keimah sin bak ah um ko ti. Ni ni ah kan nih hi ka pa he kan um ti ti lo vancung phanh ding kan i tim lengmang mi kha. A palh si lo mu vancung ah kan va chiah lengmang mi kha atu ah Jesuh ṭum te lai tiah bawh lengmang mi hna vawlei tu kan nih hi Jesuh lo Bawipa lo in kan um lengmang mi kha kan cun ka pa he kan um bak ko ti. An hmai bak ah a pa um caah Judah mi hmai Bawipa um Pathian cu um ko lai cu. Sinain an nih hmu bak lo. Hmu bal lo. The one who sent me is with me. He has not left me alone. Voikhat hmanh keimah lawng a ka chia lo ti bak si. Atu kei nih hin ka pa nih voikhat hmanh he has not left me alone hei ti ve ning law mi tam tuk an thin hung lai. A thah hmanh ka duh rih lai. Bawipa nih le I have never left you a ti ve hoi. Kan kan kal tak hna lo ti rih ve lai. Jesuh nih ti kan thlah kan kal tak hna lo ti bak ve hoi. Cucu hi ka cun um lo mu hmai le ra te lai mu. He has not left me alone for I always do what pleases him. A ka kal tak bal lo i ka pawng ah um caah kei zong nih khan a duhnak lawng tein ka um ve. Lungton kei nih cun Lai holh in lungton ka ti mu. Lungton mi sin um a nuam bik vawlei cungah. Kei zong tu hi pa lungton ka duh caah pa sin um a nuam bik ka theih. Atu ah Kawl lak ah ka ummi khi Kawl lak ka um ding ka thei lo. Pa sin ah ka um pa lungton ning. Kawl lak ka um ding ka ruat lo. Kawl lak ka um ding ruat ning law Kawlmi sin um tluk a harmi zeihmanh lai lo tiah ka ti lai. Ral phunkip lakah ummi khi pa lungtonnak hmun ah aa mak tuk. Zantim te hna 12 te hna Kawl lakah ka va phan i zantim 12 rawl an kan chawnpiak i kei kha zanriah ka ei lo timi kha an thei ti lo rawl an kan chawnpiak i ka ei ko. Cucu vanram um cu zanriah ka ei lo ti zantim 12 rawl ei an ti lai. Kawl lak ka ummi kha pa sin ka ummi cu si ko. Ka rawl eimi nih khan zanriah ka ulmi kha hrok lo. Anmah sin ka eimi nih khan zanriah ka ulmi kha hrok lo. Zanriah ka ulmi kha hnawhchanmi um caah khan kaa hnawhchanmi kha hrok lo. Mi tampi cu hnawhchanmi kha an thei lo i a ulmi kha an theih i zanriah ul kha hrok lo nih ziah nawn ka chawnhpiak. Hell in nan ka thlak duh maw ti fai te. Hell thlak man ka duh. Sinak le sinak tuahsernak le tu hell thlaknak kan hman hman fai te mu. I he has he, I always do what pleases him. 29 nak mu. Sawmthumnak even as he spoke many believed in him. A chimmi ah khin a zumtu cun ve lengmang ko. Judah mi an zum lo rua lo tiah kan ruahmi khi mu a zumtu cun an ve lengmang ko. An zum many some a ti lo many a ti bak. Kha kha Johan te khan mi mu. Hi hi Johan te Pathian bia ka tin ti lo Johan te khan mi ti a fiang deuh. Mi tampi cu Pathian bia kan ti ca khan mu. Pathian bia cu aa cawh dih cang i mi tampi nih an ka an ka hal lengmang. Siapa Pathian bia timi zei le si an ti ka thei ve lo Pathian bia si ko. Sia hi hi te Pathian bia si maw ti an ka hal si bak nan chim mi hman mu. Hi kan many believe in him timi Pathian bia si maw? Tiah an ka hal tikah kei nih ah hi cu Johan nih a chimmi si a hmuhmi bak amah nih a hmuhmi bak a chimmi si tete khanmi bak si amah hmai bak ah many believe in an zumhmi bak a hmuh bakmi kha chim bakmi si te khan bakmi si. E voi tampi cu kan cawh sawm u. Kan nih cu Pathian bia an cawh kan cawh dih cang. Cu hnu ah 31 nak cu tikah cun ti Jesuh nih cun ka pa duh I always do what pleases ka pa lungton ding lawnglawng ka tuah timi kha 31 nak zei an ti to the Jews to the Jews who had believed him. Atu nai many believe him timi kha mu a zummi pawl khan um cang. A zummi pawl khan um cang. Jesuh nih a zummi pawl kha chim cang hna. Jesus said chim hna, if you hold on my teaching, ka chimmi hi nan i tlaih bak a si ahcun ti si. Kha kha cu keimah chimmi si lo mu. Johan nih Jesuh chimmi chimmi si mu. If you hold on my teaching, you are really my disciple. Jesuh a chimmi a tlaihmi bak kha Jesuh a zultu zin si ti. Then a ti then a rami kha ka zoh tikah cun mu 32 nak. Then ti cu hnu ah cun ti you will know the truth kha. I the truth timi tu le biatak kan timi hi mu Jesuh chimmi tlaih in maw biatak siseh kanmah duhning in zum in. Mi tampi cu Jesuh chimmi tlaih lo mah duhning in zumh. I tulio ah ka chim mah duhning in zumh kha perception kan ti. Bawipa nih Bawipa nih kan mah duhning zumh kha perception kan cohlan khawh ning mu. Mah cohlan khawh ning te lawng zumh cohlan khawh lomi kha kaltak. Sian Jesuh si lo cohlan khawh lomi kaltak ti lo ka duh ka chim ning bak in nan tlaih ahcun ti bak si. Curuangah a chim na bak ti ahcun I always do what pleases my father. Ka pa lungton lawnglawng ka duh ti ning bak kan tlaih hau. Zingka ton zan le ton lo ti bantuk khan ati kan cu kanmah duh ning mu perception cang perception kanmah duh ning cun perception cang i cucu ka han You will know the truth. Biatak kha nan theih lai ti. Hngalh tiang lawng si rih hoi kha. You will possess ti rih lo mu. Biatak nan nan ngei lai ti rih lo. Know tiang lawng. The truth will set you free. Cucu Bawipa Jesuh nih kan kan kham hna lai hmanh ti rih lo. Biatak nih khan zalonnak an pek hna lai ti. I hi set you free timi hi khamh le in leh lehmi an tampi lai i kei nih cun khamh le in ka let lo zalonnak an pek hna lai. Zalong. Ka ti free kha mu zalong tein biatak nih khan kan za kan lawmter lai i khamh lei in ka hman lo caah mu rak ka thei sual hlah u mu khamh zong ka cohlang lo si lo nain keimah bialehnak sawm mu biatak nan co tikah khan ti nan za lawng tuk lai khamh nan si lai ti si lo mu nan za lawng tuk lai let you free set you free zalonnak an kuat hna lai ti 33 nak They answer him. An lehmi cu ti. Khai a zum cangmi nih an lehmi mu. Tunai ah a zummi hna sin a chim cang ca mu. A zum cang dong song mu. They ti ca ho dah si ti ka thei lo mu. Ve Johan nih they ti ca mu. They answer him. We are Abraham's descendants. Kan nih hi Abraham ci kan si kha ci nan dawi cang. Pedigree nan dawi cang mu. We are Abraham's descendants. Abraham ci kan si e and have never been slaves of anyone. Sal kan si bal lo. Sal kan si bal lo. How can you say that we shall be set free? Zeiruang dah nan za lawng lai na kan ti, zeiruang dah nan luat lai na kan ti, an ti bak ko. I hi bia haltu hna hi ka zum la sal an simi khan thei rua lo. Sal an rak si lengmang ko nain. Mu Babylon sal an si, Assyria sal an si timi kha hi, hi a ngaimi pawl an rak thei rua lo. Tu le mino kalnak ah a thei lomi tampi ka hmuh hna. Tutan kalnak ah mu hmunkhat ka phannak ah ka fanu cu Dudia ka ba sidah te vawlei cung ralpi pahnihnak ah ka ti vawlei cung ralpi pahnih tho bal maw tiah a ka hal. I na thei lo maw ti ka thei lo a ti. Eh vawlei cung ralpi pahnih cu atu hi a thawhnak hi kum 70 lawng rau rih cu mu. Kum 70 a thei lo mi an um. Upa pi khi thei lo mi an um. Cucu ka chim duhmi cu kan theih lo nak zawn te zong um cio cu. Amah kha ah cu vawlei cung ralpi pahnih thei lo mi tiah ka ti duhnak si lo mu. A theih lo nak zawn te ka chim sual. Ka va chim sual. Chim sual. I khakha ani sal an simi han rak thei rua lo. Abraham fale hi sal kan si lai lo tiah an rak ruah sawh sai cu. Assyria sal an simi zong thei lo. Cule Babylon sal cu atu zong hi Rome sal an si ko cu. Atu lio hi atu i Jesuh chim lio ah hin mu Rome tang ah an ko cu. Cucu sal kan si bal lo ti si ko. I sal kan si bal lo an ti. Cutikah sal kan si bal lo. How can you say that we shall be set free? Zeitindah zalonnak hman na kan ti khawh? Jesuh nih a lehmi hna cu Jesus reply, Jesuh nih a lehmi hna cu Very truly I tell you, biatak kan chimh hna tiah Lai holh an kan leh piak mu. Biatak kan chimh hna tiah a leh i Everyone who sins is a slave to sins. Nawl a ngai lomi paoh cu sualnak san si ti si ko. Hi kan who sins tiah ti timi khan ni khan nawl ngai lo in pem lo in tuahsernak mu um nan pem lamang. Nawl ngai lo in pem lo tuahsernak pem lamang. Hi kan everyone who sins is a slave to sin. Ziah siapa a sualmi cu sualnak sal si ti ko tu nawl ngai lo ti tung lo tiah ti awk kha nawl ngai lo na pem lo caah tu a si. Nawl ngai lo kha sual a ti. Tanga ra te lai mu tanga ra te lai tanga ra te lai. Hi kan ni cu a biafang kha a ti ciang in kawlnak ah khan amu a sullam kan thlau. A sullam kan thlau. Now a slave has no permanent place. Cutikah nawl a ngai lomi cu ti permanent place a ngei lo. Sal pawl cu permanent place timi cu umnak hmunhma khi an tlik tak lengmang, tlik tak an tli lengmang lai. Zeruangah ṭihnak nih a dawi hna. Nawl a ngai lomi cu ṭihnak nih a dawi hna caah khan himnak hmun ti an ruahnak poah an tli lai. Kha himnak hmun ti an ruahnak kha a himnak hmun a si lomi pi si. Annih nih khan mu a kan hmu lai lo tiah an ruahnak poah an tli. A muihnak poah an tli. Mu muihnak poah an tli. I khakha hi kan Now a slave has no permanent place. Mu sal cu ti hmunhma taktak a ngei lo. In the family, innchungkhar zong ah khan mu innchungkhar zong khan nawl a ngai lomi cu hmunhma an nei lo ti si. Atu zong kanmah innchungkhar cio khi zoh ulaw nawl a ngai lomi cu hmunhma an nei lo. Nu le pa nih a kan huat tiah an ruah. Mu nawl a ngaimi kha hmunhma an nei. Nu le pa sin an i nuam. Cucaah slave had no place in the family, but a son belongs to it forever. Fa cu ti hmunhma ngei e ti. A hmunhma kha zungzal hmunhma ngei e. 36. So if the son sets you free, you will be free indeed. Fapa hmunhma ngeimi fapa nih na zalong na luat an ti hnu cu na luat na luat bak ko ti si. Ni ni atu kan luatmi hi tuahsernak ma kan luat. So le fapa nih na luat a kan ti cam kan luat timi kha chim duhmi si lai cu. Johan chimnak mu. Ni nih Bonabata ka ko unau vialte cu tuahsernak an luat an i tim. He tuahsernak khan a sual man kha cham an i tim. I kum tan li a cham i tan li ah a dih lo. Li a ting chin i ka bat a ting vawlei ting khat a cham than rih hoi. Cu ahcun a tuahsernak khan leiba kha cham dih kho lo. I kan tuahsernak leiba cham silon fapa nih na luat ti cu na leiba dih. If the Son set you free, Fapa nih an luatter ahcun you will be free indeed. Na luat taktak ko e ti. I know that you are Abraham's descendant. Abraham tefa nan simi cu ka theih ko tung. Amah ang cu a si ko lai cu mu. Ka theih ko tung ti. Yet you are looking for a way to kill me. Sia, zeirong dah keimah that cu nan ka timh. Because you have no room for my word. Ka bia ah khan hmunhma nan nei lo. Kannih nih cun tu ahhin mu bia kan chimmi khi na thinlung Bawipa bia na chia lo kan ti khi mu. Sinain anih cu si lo amah bia khan kanmah tu kha hmunhma kan nei lo. A let lo ngai ti. Na thinlung ah hmunhma um lo kan ti mu kannih nih cun anih si lo a bia tu ah khan hmunhma kan nei lo a ti. A let ngai ka theih mu. Kan thinlung ah Bawipa hmunhma kan pe lo kan ti mu. Sinain anih si lo a bia khan kanmah tu kha hmunhma kan nei lo. A bia leng ah kan um. Khati khan a chim. You have no room for my word. Oh, eh in a ti lo for ti tak amu. Oh, for ti tak ca khan ah you have no room kan thinlung ah a bia um lo sai cu mu room kan nei lo. Room kan nei lo mu. Ka lehmi kha mu kha kha ka lehmi kha a hman te ruat lo mu. Mirang tu kha rak doi ko mu. I am telling you what I have seen in my father's presence. Kan chimhmi hna hi ka pa hmai bak i ka hmuhmi lawng te an si. Ka pa hmai bak ah. And you are doing what you have heard from your father. Nannih kha ka pa sinin ti lo nan pa sinin nan theihmi nan chim ve ti. Ni ni ah Laimi zong kan chimmi kan pale sin Lai Laimi kan pale sin kan theihmi kan chim ve ko cu. Kawlmi zong khi Kawlmi an pale sin an chimmi an theih ve ko cu. Japan zong khi Japan an pupa chimmi an theih ve ko cu an chim ve ko cu. Taluk zong khi Taluk an pupa chimmi an, an chim ve ko i Jesuh nih cun ka pa chimmi ka chim ve ti. Nannih zong nan pa chimmi nan chim ve ti. E ani Jesuh nih ka pa chimmi ka chim ti Pathian chimmi kha chim. Kannih nih kan pa chimmi kan chimmi cu kan pupa chimmi kan chim. Laimi zong Laimi pupa chimmi kan chim ve. Kawlmi zong Kawlmi pupa chim kan chim ve. Kawlmi pupa chimmi le Laimi pupa chimmi kha aa do bak. Vawlei dong tiang aa do bak lai. Kawl le Lai vawlei dong tiang ni ral lai. A do bak lai. Pupa chimmi kha kan chim caah. Laimi nih pupa chimmi kan chim ve lai, Kawlmi nih pupa chimmi an chim ve lai, Karen nih Karen an pupa chimmi an chim ve lai, vawlei dong tiang kan i do kan i do lai. Ka dai lai lo vawlei dong tiang timi kha a si bak ko. Si bak ko. Kan pupa chimmi kha a khat ti lo caah mu. Ti cun nan kha din nan pu nan pa le chimmi nan chim ve ti. Kei zong ka pa chimmi ka chim ve. I am telling you what I have seen from the Father present. Ka pa hmai bak ah kan chimh hna ee. You are doing what you have heard from your father. 39 nak. Abraham is our father, they answered. An lehmi cu di Abraham cu kan pa a si, a hman bak. Israel mi hna an pa cu Abraham si Pathian si lo. Israel mi cu Abraham fa an si. Ni ni ah kannih cu Jesuh nih kan pupa fa nan si ti lo, Pathian fa nan si ti bak. Kei tu hi Laimi ka pupa fa na si a ka ti ti lo, Pathian fa na si a ka ti bak. Ya ani cu Abraham fa an si. Abraham fa khan Pathian fa an i thial hau cang. An i thial lo an buai cang lai tu hi zong zo te lai an buai cuahmah lai an i that cuahmah lai. A hnu ah Jesuh zong thah lai. Nannih cu kannih cu Abraham fa kan si e they answer. We Abraham is our father, they answer. If you were Abraham's children, said Jesus, Abraham i fa nan si ahcun then you would do what Abraham did. Abraham tuah ning tein nan tuah ve hau ti. I Abraham tuah ning cu biakam hlun kha si. Biakam hlun kha. Bawipa he bia ni kam bak. Biakam hlun kha nan tuah ve lai ti. As it is, cu bantukin aa tial e ti. You are looking for a way to kill me. Nanmah nih hin ti keimah thah ding lam bak nan kawl. Lam nan kawl. A man who has told you the truth that I heard from God. Kei kha Abraham sin ka theihmi si lo, Pathian sin ka theihmi kan chimmi hna kha thah ding ka timh. Abraham sin a theihmi chimmi si lo. Cun Pathian fa si lomi nih Abraham fa nih Pathian sin theihmi a chimmi kha thah an timh. Thah an ka timh. Abraham did not do such things. Abraham cu ti Pathian sin a rami kha cutin a ti bal lo. Abraham khi kan rel ah khin vancungmi an rat pawl khin anih cu a zuan hnawh hna rawl a pek lengmang hna. Thluachuah rak ka pe dau ti lengmang ko hna. Voikhat hmanh a do bal hna lo. Atu Pathian fa bak an do cu. Vancungmi hmanh a do lomi Abraham. Abraham nih vancungmi a ra a hmai a rami paoh kha rawl a pek hna. Cun an nawl a ngai. Bia chim hmanh ah ka chimmi hi ka palh sual a si ahcun rak ngaithiam a ti si rih hoi. Cutluk in khan asinain annih cu Pathian fa bak kha thah an timh. I cucu Abraham a tuah tung lo ti. You are doing the works of your own father. Nannih cu ti nan pa le tuahmi nan tuah cang. Kha Abraham tuahmi si ti lo. Abraham hnu i a rami an pale pawl mu. I Abraham hnu a ra an pale pawl cu Bawipa an do cang cu. Tuah cang ee ti. We are not illegitimate children, they protested. Protested timi cu Lai holh ahcun he ti an el si lai cu. An el he ti an el. Zeidah an el? Kannih cu the illegitimate children lakfa kan si tung lo. Ni nia Laimi cu hihi a tam taktak Laitlang ah. Ani cu bawifa si, ani cu lakfa si, ani cu bawifa si, ani laksa ah keimah zong hi ka pale hi bawifa si lakfa si timi khi an chim tuk. Cucu ka kalnak kip ah hi ka unau si ka ti kan bawifa ma si lakfa ti lengmang si ko. Hi ka unau si na unau taktak maw lakfa ma si ti bantuk. Na pa i a hrinmi ma si lakfa ti bantuk. Laitlang cu kan hmang tuk. Laitlang ah bawifa lakfa kan hmang tuk. I Israel mi zong an hmang ve cu. Lakfa kan si lo ve. We are not illegitimate children. They protested. The only father we have is God himself. Pathian pakhat lawng pa kan nei an hei ti ve cu kha kan. Bia el hnu ahcun mu minung hi bia el hnu ah khan cun tei duhnak poh kha zuan hnawh si cu. Jesuh bak kha tei an duh caah khan Pathian fa kan si an ti ve cang. Pathian fa hmai bak ah khan anmah kha Pathian fa kan si. The only an ti Father we have is God himself an ti ve. An ti ve. Jesuh nih a chimmi cu ti 42 dah kan i chuak tuk. Jesus said to them, ti, if God were your father, Pathian kha nan pa si ahcun, you would love me for I have come from God. I have come here from God. Nan Pathian nan pa si nan ka dawt tuk lai a ti. Pa pa khat si i dawt tuk ding si mu. Nan ka dawt tuk lai. I have not come from on my own. God sent me. Keimah nawl in ka ra lo ee. Pathian nih a ka thlah ee. Why is my language not clear to you? Yeah, hi tluk fiang tein ka chim hi nan sinah fiang khawh lo. Cucu Jesuh chimmi kha Johan nih a ṭial ṭhan caah mu Jesuh a chim ning cu ka thei ve lo mu Johan a ṭial ning tein mu zeiruang ka bia hi nan hmai ah a fiang khawh hnga lo. Cucu commentary hau lai cu tulio hrifiah. A ti lio ah hrifiah a tam tuk caah hin Bawipa bia fiang lo. A chim ning te kan zum duh lo i mu. A chim ning te kan zum duh lo i zum a chim ne kan zum duh lo i zum kho ding hrifiah kan kawl tuk nak khan Bawipa bia fiang ti lo. Atu zong ke zong ka vun chim ka hrifiah hoi cang cu mu hrifiah lo nin rel ding si ko mi ka hrifiah ka duh tuk ka kai ka kai hrifiah ka duh tuk nak kha a chim ning tein zum kho zum ding mi kha zei ruang dah ka bia hi na na fian kho hnga lo e. Why is 43 dang mu Why is my language not clear to you? Zei ruang ah dah ka bia hi ka bia si lo language cu ka biafang ti nak mu language timi cu bia si lo biafang mu language is not clear to you ka biafang hi zei ruang na hmai a fiang kho hnga lo ti because you are unable to hear what I say ka chimmi kha nan tlai kho lo kan ti lai maw nan thei kho lo kan ti lai mu minung hi kan duh lomi cu kan thei kho bak lo cu cuka zawn te cu kei ban te ka vun chim hoi lai mu hi ka ta si lo mu ka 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 sung kho lomi nu le va a simi hna khi a elmi hna khi an i cohlan piak lo ca su nu le va a elmi hna khi va ngai to lo na a elmi hna hmai va um cu foi cu foi lo mu va hngah cu hau lai mu an el chan ah khan nu le va an i sik chan te va hngah hau lai nu le va an i sik chan te va hngak u law van ngai u law A vapa nih a chimmi kha nupi na ngai ai lo. A chim dingmi lawng a ruat lai. A nupi nih a chim dingmi khi a vapa nih ngai ai lo. A chim dingmi lawng a ruat lai. Cohlan piak na ruat lai lo. Leh dingmi lawng a ruat lai. Khakha defense ti si defense. Nihin ah defensive mood timi cu midang chimmi kha cohlan piak loin mah chim dingmi ruat lengmang i chimmi khi defensive ti si. Khrihfa le fak kan i almi zong khi anmah le an zumhmi kha cohlan piak duh lo ruangah kanmah le zumhmi rumro kha ti thlen kan thlen hnawh. Kan thlen hnawh anih nih khan le pung a ngei lo i lung cungah a thlet ve i he tiah kan thlen hnawh ve. I budang nih an chimmi vialte kan nih khan lung cungah kan thlen pung chungah kan khumh piak hna lo. A leng ah kan thlen piak dih hna i kanmah kan chimmi kha pung chungah khumh lai tiah kan ruah i kan va thlen hnawh ve i anih nih a leng ah thlen dih ve. A donghnak ah cun kan el dih hnu cun ti pakhat hmanh tang ti lo kan chimmi a zate dih si ko. Khakha Jesuh zong kha tin nan ka tuah e ti. You are unable to hear what I say. 44 nak kha 44 nak cu amah chim ning te mu Johan na tial mi ning te mu. You belong to your father. Ati nan nih cu nan pa fa nan si ati an pa kha vun chimi cu the devil ati. Hmaitonh bak in mu, hmaitonh bak in Abraham fa, Pathian fa ka si timi kha nan nih cu nan pa fa nan si an i lawm tuk lai cu. Nan nih cu nan pa fa nan si ti ha mun ni lai aho devil a mak tuk. Pathian zong ti lo, Abraham zong ti ti lo. Pathian zong an tlol, Abraham zong an tlol. Devils cang. Khakha Farasi mi Judah mi cu an si. Pathian a zum tukmi cu an si. Pathian zum tukmi nih khan Pathian zong an tlolh pa dingah Abraham zong an tlolh pa dingah i you are you are you belong to your father nan nih cu nan pa fa nan si ti an van i lawm tuk lai ma an smile pah lai aho an ti the devil nan nih cu nan pa fa nan si e the devil khuachia fa nan si ti cang. Cutikah and you want to carry out your father's desire. Nan chunglei tu nan i putmi vialte hi Abraham lungput zong si lo, Pathian lungput zong si lo, khuachia lungput si a ti. Cucu a fak tuk lai te ka ruah. A fak tuk. An thahmi hi cu ruang zong si men ka ti. Minung pakhat thah tiang tiang khua khan cu mu a fak tuk cu mu. I i zuan hnawh lio cu a fak tuk ve mu. Atu ah Kawlram ah aa thatmi hna ka hal tawn hna i mi an thahmi khi tu. Tu Malaysia ka zong mi an thahmi thongtla mi tampi kha thla ka campiak hna i atu Rangoon zong mi a thahmi ka fapa pakhat Malaysia in rak kir ka sinah phan i thla ka campiak i zeiruang na thah tiah na ruah tiah ka hal i ka thinhun lio ka thah si ko cu ti khua ka ruat lo a ti khuaruah i thah khi si lo thinhun lio thah tu khi rak si i a thinhungmi cu khuaruah caan an nei lo khuaruah caan an nei lo thinhun nih homung homung a hmanmi kha tam tuk i khuaruahnak ding ah tang lo tang lo atu khua kan ruahmi khi homung an hmanmi si cu homung homung bawipa pek homung an hmanmi kha thinhun le homung a hman tammi a hman tam tuk caah kan khuaruat an huam ti lo an ruat manh lo si lo an ruat huam lo bak lo ruat huam bak lo atu kei zong hi khuaruat huam lo mi tam tuk ka tuah hna an thinhun lio ah ah khuaruat cun ka vun chim ruat chim hlah hau lo ti si ruat ta ko hen hau lo ruat ta ko hen ka ti hau lo ka ti bak tlawm tein ruat ta ko hen hau lo ti bak si ko homung a dih thinhun lio homung kha hman tuk cang hman tuk cang i cu ka te kha atu devil you want to carry out your father's desire demon nih kal ning in rian ṭuan an duh cang ee ti. He was a murderer from the beginning ti. Vawlei hram thawk mi a that cang ti ee. Kan ni le nizan ti ni a that mi kan ruah mu. Vawlei hram thawk a that cang ee ti. He was a murderer from the beginning. Vawlei hram thawk mi a that cang ee ti. Not holding to the truth. Biatak kha a ruat huam bak lo. A put huam bak lo. I a thinhung mi hi A thinhung mi hna hi an homung kha thinran a hman dih cang caah khan biatak ruah khan homung tang ti lo. Atu ah cuka zawn te cu sibawi lei an chimmi ka vun chim to lai mu. Atu ah American cu kei cu Dr. Kissinger khi ka uar tuk i Dr. Kissinger cauk tampi ka rel cu. Kissinger khi a homung khi a homung khi sex ah a hman ti si. Sex ah hman. Cu hnu ah fimnak le a hman ti si. Pahnih. I minung hi kan homung hi tua sex le nuamnak le a hmangmi an um. Fimnak le a hmangmi an um. Sinain Kissinger cu ti sex le hmanmi kha tlawm tuk ti si. Thlak le a hmanmi tam tuk ti si. Sinain sex le hman caan a phanh ahcun hman bak ko ti si. Cucu mi nih khan hi pa hi milu le mi hrokhro tiah an ti i a rak si lo ti si. Ani ka kal le tam tuk rak hman. Sinain biabia taluk chim in chim si lo a can can te ah sex le hman mi kha mi nih an hmuh. A kha te khan sex le hman te an ruah. Ani si lo ka rak hman tuk ta. Kissinger cu ti American tamara si ding bak ah an zumh tuk mi. Sinain Judah mi si ruangah a si kho lo. Jew mi si ruangah khan tamara kai kho lo. I Kissinger နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီး tuan lio ah khan Taluk he daihnak kha mah tuah dih ko cu. Taluk bawi vialte khi a tei tuk hna. Khuaruah lei ah khan a tei tuk hna. Aa foih tuk hna. An thah lai ti an timi khan nih a va kal lengmang ko Taluk ram ah. Kal lengmang ko. Cucu Judah mi si. I i ka han Kissinger kha a thin hung bal lo. Zeitluk sual an phawt zong a thin hung bal lo ti si. Hlan lio ahcun te Hitler cu hmanh a thin rak hung mi si. A lung rak fak mi. Vawlei cung ralpi voi hnih lak ah hin Kissinger ka tanghra on a on ka si tek tu kai lio si ti si. Vawlei cung ralpi voi voi hnih lak ah Kissinger tanghra on USA tek tu kai lio si. Hitler thah ding tiah theih cang kan aa thawh ve. Siang kai bak lo. Aa thawh ve. Ral ah khan ka thah ve le tin. Sina a thah man han a thi Hitler a thi. A thi vawlei cung ralpi a dongh tikah cun zeidah ka tuah lai ti a thei ti lo. Thin hun tuk caah khan a ruat i a hihi cu lettalam ka kal ti tek tu kai ṭhan. I doctor bawi lak ṭhan. Cun cun thinhun kha tei tuk cang. Tei tuk cang. Taluk ram han ral an si a va kal i lut tok in thinhun lo in a va kal hnawh kho hna. Nixon kut ah lut tok in cawlcang kho. Cawlcang kho. Cutluk tiang khan vei thinhun nih hormone ei mi kha a pemh manh. Kha a tlanval lio i Hitler thah ding a timhmi nih khan zeitluk dah hormone ei timi kha lungfahnak nih hormone zeitluk dah hman timi kha lungfakmi cu zan khuadei khua an ruat cu. Si si si. I zan khuadei khua ruahmi kha hormone tam tuk ei cu. Hormone tam tuk ei. Atu kei hi paphrak zang fa zan zong kha pahra le minute panga ka i di ka hngilh i tuzing kha panga le minute 59 ka thang. Kha cucu nazi ka tok i pahra pariat i ding ka timmi si pariat cu tling ko nain min hleng a hong duh nain pariat cu tling ko. Si si si. Ka ṭhang bak. Panga le min 59 ka ṭhang i ka ṭhang cun ka tho bak ve, Bible ca ka rel bak ve ko. Biate ka thin hung hlah seh ti ka duh caah. Thaw cang ka thin hun cu ka hormone dih lai, zan khuadei ka hormone ka dih lai ti ka siang ve lo i zan ah ding chin ka eimi vialte kha ka siang ti lo i ka nuam tuk cang. Ka hormone cu a cunglei kai dih cang. Atu Kawlram cu kan Facebook khi sex kong lawng an tial i Kawlram Rangoon cu mino vialte khi sex ka siangngakchia hna ka hal hna i sex kong lawng te kha an tial. Bible siang kaimi bak khi kha lawng te an rel. Cucu nan hormone a dih lai kha ka ti hna i tete an khan ciammam a dih bak ko lai an ti ve ko zan khat ah voi sarih hna khi masturbate kan tuah an ti. Kha nan hormone dih lai kha ka ti hna i Bible siang kaimi hmanh nih khan zan khat ah voi sarih masturbate kan tuah an ti. Kha na hormone dih lai kha ti na zei ruang ah an ti kha na thluak na hmang kho te lo. Atu cu an tei bak ko. Ah, an ti vuk tiah cunglei an hman. Atu tanglei a hmangmi sex a hmangmi pawl cu ka le cu sex hormone kha tlawm tuk a tlawm tuk dih cang. Hi ka han cu nan pa nan pa khan men khan ti cang caah kan a hormone dih ko lai. I Devil cu vawlei hramthawkmi a that. A lung a fakmi a thinhungmi cu hormone kha a dih cang caah khan rian an neihmi cu thah lawnglawng si ko. Thah lawnglawng si ko. Hi kan cucu a mak tuk ka timi si. I kei hi Baibal ka zangfah i tek tuk kai le ka cu ka hormone tam tuk ka hman ve mu. Khin Yun thah ding le Tan Sui thah ding cu ka tim ve. Da Thailand ram chung vialte ka tliknak ka tliknak hi a tam tuk ve. Rawl ei lawng ka tliknak le ve ka ha vialte ka hrawh dih mi vi tu hi ka ha hi ka rak hrawh dih na tu hi tu hi ka bun lo. Bawipa na ka zangfai a dam dih ṭhan. Hi tu ka ha hi atu um lo. Cu lio i ka rak chimmi cu ka ha hi kum 30 ka phan hlan ah dih lai te ka rak ruah mi si. Ka ha dih lai ka rak ruah mi si. E cu ka zon ah American mi pawl caah mu American tamara George Washington khi tamara a kai lio ah khin a ha pakhat lawng tang ti si a ha dih. Mirang a dohnak ah khan. Cucu American pawl American man an um i nan thei lo kan ti hna lo mu nan rel lo nan rel lo ca nan rel lo cun kha American tamara George Washington khi tamara a kai ah khin a ha pakhat lawng tang cang cutluk in khan a ha rak dih curuangah a ha pakhat te he Bible ca ah put i ka ha pakhat lawng tan hnu American uk ding si i curuangah keimah ka si kho te lo Bible le Bawipa nih uk lai ti. Kha amah cu a ha dih cang cu America ral a donak ah a ha dih cang a ha pakhat lawng tang. Cu ruangah sibawi vialte nih khan an ti khapa tamara pa ha kha tlin than dingah ha, ha bunh piak ding kha nila an kolnak ah tu halei sibawi an chuah hi si ti si. Dental dental dentist pawl chuahmi hi tamara pa ha ha zawn an ruahnak ah hi an chuahpi mi si si sibawi an chuahnak si ti si. Cucu sibawi va hal hna la ha sibawi a thei lo men tampi kho men mu. Ha sibawi hmanh nan thei lo tampi kho men. Cu tluk in khan thil hi kan thluak kan hormone kha mu sex lei kan hman tuk caah cunglei kan hman lo caah Bawipa nih cawnpiak ding tam tuk kha kan huam ti lo. Thah lei tu kan huam cang. Hrawh le thah le le lehrulh le mu kha cu hormone a dihmi hna rian si. Hormone a dih tukmi hna. Hormone a dih tukmi hna. Cheukhat cu sex lei an kal tuk na an nupi lia hmanh an thah cu. Khua an ruat huam ti lo. Nupi lila thahmi tampi Bawipa na ka zaangfai thla ka campiakmi tampi an nupi thahmi tampi ka ton hna. Nupi thahmi, cule minung a thahmi, hormone a di a lungdongmi, khakha ka hal hna nupi thah tiang tiang na phan hi zei nawn te na hmu tiah ka thinhun lio thahmi si ko ti so. Thinhun lio lawng te. Lunglawmh tuk lio thahmi um lo. Hormone tha tein thlak le hman lio thahmi um lo. Sex le hmangmi deuh an si. Hormone dihmi deuh. Hormone dihmi deuh an si. I kha kha tu lio ah seven o thlarau le chim lo tu Johan chim bak chim mi si thlarau le lawng te si. Johan Johan chim mi bak Johan chim mi bak chim mi si. Bawipa suni Johan Johan zong kha Bawipa si chim mi bak chim mi si mu. Ka vun pe lai mu. Kha 45 nak seh. Vawlei hramthawknak in mi a thah mu kha. He was a murderer from the beginning, not holding to the truth. Kha 43 nak a pali nak ka dih rih lo mu. Vawlei hramthawk mi a thah i ti biatak kha a cawi hom lo. Holding cu lai holh cawi a cawi ti ko si mu kha cu rak ngai thiam mu mirang holh si lo. Keimah lai hol hol timi kha lai holh ka leh mi si mu. Holding the truth timi cu biatak a cawi lo a ngai cu casa chim duh si lo biatak a pom lo ti nang mu. Zan kei nih a cawi lo mirang dictionary in ka van leh sawh mi si mu. Hol timi kha cawi tin. Biatak kha a pom lo. Pom lo. Holding to the not holding to the truth biatak kha a cohlang lo. For there is no truth in him. Kha devil chungah khan ti truth pakhat hmanh um lo ti bak si. There is no truth in him. A thinhun mi pa tlung chungah khin biatak um lo ti bak si ko. Na thinhun lio khin biatak um lo ti bak si. Cucu keimah ka nau he kan i si tutan leng ah khan ka nau pa bak keimah kan i changmi ka dawt tukmi ka nau ka dawt taktak a met ka dawt tukmi kan i si biatak um bak ti lo kan i than hnik kan i than hnik kan nau he kan i sik i ka nau thinhun le cun ka nau nih a ka than hnik lengmang ko. Palai ah bak in a ka than hnik. Palai ah cun ka that ka kut ka kut um ve caah khan ka ra tin ka hei hman ve lai. Foi te ka that ko lai lo. Kan cawl ngai lai cu. Palai bang palai ang kan thah lai ti a thin hun le palai kan thah lai cu a foi tung keimah can a foi lai lo cu. Ka kut ti ve lai palai ah cu a zuang ko lai cu. Ka lai te ka thiam ve ko cu. Ni a chuak tuk. Cu kan nau ka ti. A thin hun tu kan nau nu u ka simi na thei lo maw ka ti cun vuk tiah a lung hung fim. Kha na u ka si timi cu biatak si rih lo cu. Thisa me te kha si ko cu. Ka nau na u ka si na thei lo maw ti khat na u ka si na thei lo ka timi te kha apala tha duh dak te kha tampi thum si lai cu. Inn tang ah tumi a kal tak ko. Kha kan i hlat cun bia ruah bia ruah kho si lo cu mu telephone telephone am lo ahcun a kal tak ko. Cucu Rangoon bang Laitlang tlung ko chon ti lo in. Thinhun lio i a fah ning hi. Mah unau bak dawt tukmi bak nih ka khat te thinhun lio te i i sik i el ruang te i Rangoon Laitlang tlun dingmi kha chon ti lo a tlung ko. Cu he ka ruat oh thinhun hi hormone a hman dih timi a hman tuk hi ta. Sibawi te nan chimmi hi hormone hman dih timi a hman tuk hi ta. A hormone pe hman dih hi. Cucu ka tlung lai tiah ka ti ti lo. Tlung ko. A hnu ah ka theihmi cu a tlunnak phaisa hmanh lo ti si. Cucu keimah ka chim ti lo. Midang sinah va cawi. Midang sinah va cawi keimah nih ka champiak ṭhiamṭhiam. Ruat ka cutuk cutuk a tlunnak phaisa um lo midang sinah cawi a tlung i keimah nih ka champiak ṭhiamṭhiam. Thinhun lio ahcun a hmu bak lo cu. Hormone a di cu. I tu ah kan thin a hun lio ah bia kan chimmi vialte kha mu hormone a dih lio ti cu. Cucu hormone dihmi nih khan mu a thinhun ca zei zei tiawk ṭha cucu hormone dihmi cu atu ah kei zong cu ka naupa cu hormone dih lai i a ka tlun tak ko i a leiba cu ka champiak ko. A tlunnak vialte zong ka champiak ṭhan te nih. Hei ka champiak mi amah ka chim bak lo. Chim ning lo a thinhun lio cun nangmah tel hau lo ak ti lai cu mu. Tel hlah na tel nak ding pakhat hmanh lo. Nangmah tel nak hmun pakhat hmanh lo. Zei hmanh ah tel hlah ak ti lai cu. Ti bak ko lai cu. Thli tein ka champiak. Bawipa nih thli tein ka champiak mi tampi lai cu. Amen. Thli tein ka champiak ka thei lo mi mu. Tu tiang ka thei lai lo ka naupa nih ka champiak mi vialte thei lai lo. A kha a petu hna kha mi ṭha tuk a ruah hna lai. A cawimi hna kha leiba hna ti lo ca khan ah mi ṭha tuk a ruah hna lai. Minung hi midang tu khi mi ṭha kan ruah can tampi um cu. Ramdang bawmhnak hna kha ramdang te hna mi ṭha tuk kan ruah hna lai cu Bawipa na chammi dang thei lo cu mu. Ramdang bawmhnak a ṭha tuk ruatmi zong tak tampi lai cu. Thil hi a hmuh ning hi mu. Thil hun lio ruah ning mu. Amen. Kha cucu cule truth a ngei bak lo a ti there is no truth in him. When he lies, lih a chim hmanh ah khin ti, he speaks his native language. A chimmi lih a chim hmanh ah khin ti, biatak in a chim lo. Amah thiamnak vialte a hman. Khakha homung homung a hman rih hoi lai cu mu. Lih chimnak ah homung a hman rih hoi lai cu. Biatak ca tang te cu. Lih chimnak ah khua khang mi hna khua khang tuk ve lai cu zan khuadei. I bei pakhat te an chimmi mu. Cauk cauk rel mi zong a tel ko nain cauk rel mi kha cu vom ri sala an chimmi. Zan khuadei khua ka ruat i thaizing khuadei ahcun zeidah ka tuah lai ti ka thei lo timi hna khi. Hrawkhrol ruat min si cu. Zeiti a hman dang lo cu. Sepak sepak. Zan kha dei khua an ruat i thaing khua dei a hman dang an theih lomi kha. A hman dang lo ca a hmang kho lomi ruah sang cu. That ning lo ṭha lai maw tiah zan kha dei ruah lai cu mu. Ka that ai that zan kha dei ruah lai thaing khua dei la that nak hmun hna kha hmu te lai lo. Cucu a hong cu dih cang cu. Minung pakhat thah ding khuakhan hi tangka zong a dih, hormone zong a dih, lampi zong a dih. Cucu atu America ka rat lio ah hin khi thlanglei Laredo ka va kal lio ah Mexico i mirum pa nih a ka chimhmi si. Mexico mirum pa he kan i tong i mi a thahmi khi a har tuk ti. Minung pakhat thah khi har tuk ti. Ka ngeihmi vialte hman hau ti. Minung pakhat thah khi. Cucu ka theih ko nain tiah ka hal i ka theih ko nain ka tuah ti. I nang nih le tu hi phaisa piak kha man dih lo minung ngaihthiam nang na chim. A le talam tuk ti. Nang na chim hi cu phaisa dih bak lomi si ti. Dih bak lomi. Cu le thlok zong a ba lomi. Zeihmanh a ba lomi na chim. Kei nih le a ba tukmi ka hman ti. Cucu nihin thok in nang chim ning ka kal tuah lai tiah ti bak ve ko. Ka test lai ti bak ve. Amah kha a pa kha Jew si ti. Judah mi bak. Judah mi bak si ko ah khan tangka kal coinak a phan cu. Judah mi cu an phannak ram kip hi tangka kawlnak an hman. Kha kha Bawipa nawl ngei zong si ve. Judah mi cu tin an phannak ram kip ah tangka kawlnak an hman cu Italy ram ah Venice khua ah Shylock zong kha mu. Si si si. A vaivuannak kha si. Tangka kawlnak an hman. Kha ka vun pe than lai mu. A ka duh ṭhi tuk i ka mitthli zong rak tlai. Si. 45 nak si mu. Cucu amah bia hmangmi kha ti for he is a liar and the father of lies. Satan nih a rak hmanmi kha hman caah a si a ti. Satan zong kha mu Adam a hlenmi kha mu khuaruahhar si cu. Satan nih Adam a hlen lio khi khuaruahhar si. Kei Satan nih a chimmi kha khuaruahhar tukmi cu mu Bawipa Pathian a bia nih ruah lio bak a lihmi khi khuaruahhar. Bawipa Pathian nih bia nih ruah lio bak. Bawipa Pathian na lih ti hoi lo. Si. Jesuh nih aho sual hmang kawl lo ti cu mu. Bawipa Pathian aho sual hmang kawl lo timi khi ka zumh. Bawipa Pathian hmai ah khan Satan va phan i Bawipa nih Satan kha zeidah na rak tuah ti vawlei vialte ka vak dih hnu ka ra ti. Cu vawlei vialte vak dih cang. Ka ra ti. Cute Bawipa nih khan Job ah khan na hmu maw ti. Hmuh lo ah. Ziah ka hmuh lai lo ti. Ka nawl a ngai tukmi kha na hmu maw ti. Kha. Jesuh Job ah Satan zei ti na nawl a ngai lo ti. Si. Thluachuah na pek ca ngaimi si ti. Thluachuah pe hlah ngai lo ti bak cu kha. Bawipa hmanh kha cawng tuah la ti. Cawng cawng tuah la ti hoi ti. Bawipa Jesuh nih misual ka kawl lo ti bak cu mu. Cawng tuah la ti ti ning khan si. Atu dang kawl bu chong san hi mu. Uma ma tong ta phin ti la ma song hen to do kha ti cu kha. Kawl mi la ta kan cawng di cang cu kha. Tu kawl rampi hi. Uma ma tong to cawng ti la ma song hen tu ra kan do mi hi. Ralkap ruangah kan sifak. Uma ma tong u ti la ma song hen u ti si. Le a le ko cu. Kan paw khim lo caah Pathian an bia kho lo. Nangmah na nawl ngai lo. Thluachuah na pek caah na nawl ngai. Kha. Cu Bawipa cu a khuaruahhar zong a sia zeitin dah hei ti si lo. Satan thluachuah pe hlah ngai lo. Cu nih thiammi cu. Bawipa kha Bawipa kha asile va tuah kun ti deng a ti ter i Job cu a cei ko na ṭhuat ko. Satan Job cei ko a ṭhuatmi kha ka zoh lo. Mi nih an ka hal lengmang ah hin ka lung a dong. Zeidang Bawipa hi Job he ṭhuat ti bak kha si ko. Cu Satan nih cun pei biuha cu tuah zong cu ṭhuat ding in Bawipa na tuahmi si tung lo. Job ah cei ko ṭhuat ding Satan nih biuha tuah ding zong si teh. Plan tuah ding zong si teh. Bawipa hi ziah hi tluk ah nawl ngaimi hi Satan a tonghter ti sawi. Cu Satan nih pei ni lan cu a kawl dih cang cu. Cu bantuk cun na hmu bal maw an ka ti. Ah tam tuk ka theih. Kawlram ah cun tu ka bawlwa ta lak lutmi ka si tam tuk ka theih. Weitan nia min ci. An nupi le fale vialte hlut dih. A hlut dih a thaizing ah aa ngaichih ning hi a mak ti si. A hlut dih hnu thaizing bang khan aa ngaichih tuk. Nikhat lawng rau. Nikhat bang aa ngaichih tuk ti si. A nupi le fale vialte hlut dih siangpahrang pa kha. Hlut dih thaizing bang aa ngaichih. Nikhat bak ah. Curuangah hlut ngaihchih a foi ning hi. Hlut ngaihchih foi ning. A mak taktak ka ti. Bawipa zong kha Job ah va tong ko nu a timi kha a celh lai lo. Job ah a celh lo ah khan a celh lai lo. Mah fa kha van tong ko ti cu atu na fapa bawi hi beng ko rak ti lo beng ning lo na celh hnga maw? A si kho lo. A mak tuk ka ti. A mak taktak. Bawipa Bawipa ka zoh zoh bak kha a celh banhla kung banhla hna in an tom ti bantuk mu a hma vialte ba nga lungdong tuk Bawipa na ka hlawt ti cang kha lio kan kan hlaw lo e ti ding kha Bawipa kha Satan nih le a biu ha chung khan khatin na ti lo ti suan cang keimah na ka tong tel lai na tel lai lo ti bak sang cu mu kha na tel lai lo tin cu Bawipa ca tel lo Bawipa nih ka di ti tuk mi si ti a tel kho ti lo tong ko A donghnak ah cun Satan promise a pekmi kha nawl a ngai ko timi kha a um caah Bawipa nih khamh bak ko. Donghnak te nawl a ngai caah khan di. Nawl a ngai caah. A mak tuk ko timi si. Job ah donghnak te nawl a ngaimi khi ahohmanh an tlai piak kho lo. Tlai piak kho lo. I Elihu atu i Job ah 32 37 tiang Elihu nih a chimmi khi a mak tuk cu. Ah, Elihu chim cu mak tuk. Mak tuk. Hi tluk na thei ko nain ti. Keimah nih ka chim lai ti. Oh, Elihu kha a ngakchia mi si. Hi tluk na thei ko nain ka chim. Elihu a vun chim tikah Job kha sual a phaw bak lo. Nawl na ngai lo ti bak lo. Sinain a hmuh ning a merh piakmi kha mu an merh piakmi kha a langhter dih ko. Mifim pathum nih hmuh ning an merh piak dihmi kha mu. Merh piak dihmi. E atu lio ah atu lio ah Pathian fa jan rum bak lai ti bantuk mu kha bantuk kha mu. Atu ah Pathian fa jan rum bak lai tiah chimmi ah cim bek ah a vun rum i thongtla cu ko cu. Zeiruangah a rumnak a hmang thiam ti lo cu. Cu rum bak lai ti tiang lawng cu ngah lo cu teh. Ka pa nawl ngai hau ti cu nawl ngai cu hau. Rum rum sasawn zong ngah ti lo cu teh. Atu dang a rum bak lai timi hna hi kan hnulei ah Benny Hinn le Benny Hinn le vei ya Paula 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 White zong kha nikhat te bak ah nikhat te bak si mu. Zarhkhat chung bak ah Paula White member thong som thum kha thong thum an tla. Zarhkhat chung bak ah thong som thum thong thum an tla. Member pakhat sung hmanh kan kan thi ding lio ah thong thong le thong sarih tla. Paula White nih chimmi cu vawlei a mui ti kha. Zeitin Pathian fa a muihnak co kho. Bible ah cun muihnak um lo ti fawn. Um lo ti fawn. Vawlei mui ko ti. Thong som thum in thong thum a tla. Cun thong thum in dusa te tla dih. Zero a tla. Paul hoi kha. A hnu ah khan Paul tete vun khan tikah khan member kha an karh ṭhan. A si lo mi rak si cu. Lih lih Satan nih biuha Satan biuha nih khan a merh dih hna cu. Paul hai zong kha tel dih cang cu. Kha lio ah khan Paul hoi le Benny Hinn pawl i an buai lio ah khan atu Benny Hinn a nupi pa hi pastor si hlah selaw fak tuk an tuar lai. A nupi pa kha atu a si ca khan amah nih khan a kil a ngaihthiam ni hna a kilven dih hna i an dir ṭhan khawhmi si. Curuangah muihnak ah ka phan tiah kan timi kha kan phanh si lo kanmah nih khan ting kan ti so cu a mui ko cu hi. Zan ka a mui hlei lo cu atu atu ka hi a mui lo cu cun ting kan ti muihnak ka phan ko te. Kha kan muihnak ka phan ti a mui lo mui ne mam lo mui ne mam lo mui ne mam lo. Ka vun rel lai mu ka vun peh lai mu. Kha 45 nak cu cang ko ning mu. Yet because I tell the truth biatak Lai holh cun biatak an ti caah khan biatak an ti ve ko lai mu truth kha biatak kan rak ti caah I tell biatak ka chim caah hin ti you do not believe me nan ka zum kho lo ee biatak an zum kho lo zeicahtiah pupa in a kalmi paoh nih biatak an zum kho lo pedigree in kalmi paoh nih khan atu i atu i Bible hi generation a ra. Atu kan nih cu pedigree kanmah in kan thok i pupa kan dawi. Adam in an ra lo. Adam in a rami paoh kha biatak pemh foi. Cun mah in thawk i pupa dawimi kha nga lo. Hi keimah in ka thawk an kei kha keimah ka thawk cun lautu ka si colh lai nga ti lo. Cun lautu ka si hna ka vun fim deuh ahcun Laimi ka si lai i nga ti lo. Ka vun fim deuh lai i Kawlmi ka si hoi lai i ngah ti lo. Ka vun fim deuh lai Asia mi ka si rih hoi lai ngah hoi lo. Cu Asia mi tiang phan lomi tu Laimi ah dong men tampi lo cun nun chung. Nun chung khi khuate mi ah dong men tampi lai cu. Tampi lai cu. Tua zanak tlang e khuahring tlang e timi te hna dong men tampi lai cu. Bawipa tlang hmanh ah kan chak le Bawipa tlang le chang le Bawipa tlang hmanh ah dong men tampi cu. I pedigree in domi paoh cu biatak ha ṭhut kha a tlai kho lo. An i harh tuk. An i harh tuk ti. Curuangah the whoever belongs to God hears what God says. Pa a ngeimi lawnglawng nih khan pa bia kha an theih khawh. Pa ngeih bak cu hau. I pa ngeih ahcun atu atu ah pedigree timi cu a ṭhawnnak cu tlau bak ko lai. I Philippines ah voikhat vawleicungpi civui an tuah lio ka va kai ve. Cu lio ahcun American pa kha kan i tong i group te khan bia kan i ruah i kha group kan i ruahmi ah khan Asia mi le nitlak lei le nichuah lei le a si le paing paruk pawl kha daihnak tuah a herhnak kong kan chim. I tulio ah hin Asia lei Oriental le cule Western le cule Middle East daihnak kong kha kan chim tikah khan khai American pa kha kanmah sin khan aa tel i doctor bawi ngami si American pa kha. Pakhat pa nih khan Asia le ruahnak kha vun chim pedigree kha vun chim i cu pa American pa zei ti tribalism si ti colh ko. Tribalism is a sin to God ti colh. Minak pa bak nih mi mirang pa si lo American minak pa bak nih hin tribalism is a sin to God ti ko. Pedigree vun chim cang ka khan tribalism si ti. It is a sin to God. I kei kha tribal ka si tikah cun fuk tiah vun ka sawh ve ko. A chimtu pa ka cu ka thei lo nain mu. Chimtu pa cu Kawlmi si lo cu. Philippine mi si. Philippine mi pa le chimmi kha American minak pa nih tribalism si. Tribalism is a sin to God. Ati kei kha Laimi ka si tikah cun fuk a ka sawh ko. Hai ka ti. Hai ka ti. Ka homung cu ka le a zuang cang. A mak tak. A mak tak. Lai dawt tukmi ka rak ngeihmi kha phuk tiah ka kah ko. Cu hei na cu cu pa cu ka va tel hlan in law cu biafang cu million man mi cu mu ka thei bal lai lo. Minak pa na chimmi su. Ka zom tai tuk pa na chim cu. Ka lio minak cu ka zom tai tak ve cu. Laimi Philippines lio minak cu ka zom tai ngai cu. Cu minak pa nih khan tribalism si tribalism sin thu ka ti a ka fimter cu fak tuk in. I the reason you do not hear is that you do not belong to God. Kan theih lomi khi kan hna nih theih lo si lo kan lungput ah kan cohlang lo. Kan cohlan lomi nih kan thei lo ee ti. 48 nak. The Jews answer him. Judah mi hna nih khan eh, Judah mi si lo hi Jews mu hi hi kan nih Judah mi kan ti lengmang mu. Judah mi si lo Jews timi hi Israel mi can si. Mirang holh ah Jews timi kha Judah le Israel vialte an fon dih kha Jews ti si. Tule kan i Laitlang cu Jews hi Judah kan ti lengmang. Judah cu thlanglei si part of the Jews an si. Miphun pahlei hnih ah khan pahnih kha Judah an si. Pahra kha Judah an si lo. Sian Jews ah an i tel dih. Hi the Jews timi hi mu Judah Lai holh in Judah tiah kan leh piak kong ca kan mu Judah mi kan ti lengmang. The Jews answer him, Jew mi nih khan an, an, an lehmi cu ti, Aren't we right in saying that you are Samaritan kha? Samaria mi na simi kan in theih ko mi hi kan palh maw ti sang. Aren't we right in saying that you are Samaritan and demon possessed kha? Pathian fa bak kha khuachia na si Samaria mi na si kan in timi hi kan palh maw ti sang. I khakha Lai holh ah zei kan ti hnga mu Mirang holh ah cun accusation ti khawh su accuse an tuahmi cu Samaria mi na si kan in timi le khuachia nih khuachia ngeimi na si kan in timi hi kan hman lo maw accuse ko cu mu i Israel mi hi accusation hman sai cu accuse an hman accuse an hman Jesuh nih a lehmi cu I am not possessed by a demon demon khuachia nih a ka ngei lo mu khuachia mi ka si lo said Jesus But I honor my father. Ka pa kha upatnak ka pek. You dishonor me. Nanmah tu nih upatnak nan pe bak lo ti. Cu Pathian fa bak a hmai bak ah khuachia medicine cu bak tuk cu. Cule Samaria mi timi kha tunai Jews kha mu. Samaria mi Jews mi nih hin Judah mi si lo mu Judah mi he Israel mi nih hin Samaria mi an timi khi Samaria khin chaklei Israel ah khan ti Israel phun hra rak um nain Assyria nih a lak tikah khan khi Syria mi le Babylon mi vialte khan kuat chih an an cawh an cawh zong ca khan Samaria ti an bunh mi si kha Samaria mi hna nih khan Judah mi an i ti duh ti lo an i ti duh ti lo Judah mi an si lo khan Judah mi an tlawm tuk cang salan ko an kuat cang hna i miphun dang an khumh cungah khan Samaria mi kha Jew an i ti duh lo kha kha Jeroboam chan in si loin sal an si hnu ah Curuangah kan Samaria an timi hi Judah mi na si lo timi hi a lo. Judah sorry Jew mi na si lo timi hi a lo. A lo. Kha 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 tiang khan vei Bawipa nih a kan zaangfah ti vun pemh thluahmah foi te. Ka pa ka upat e nanmah nan ka upat lo e ti. I am not seeking glory for myself. Keimah sunparnak ka kawl lo. But there is the one who seek it. No? And he is the judge. Sunparnak ka pa sunparnak tu kha kan kawl ti. Amah kha biaceihtu cu si ee ti. 51 nak. Very truly I tell you, biatak kan chimh hna ti. Whoever obeys my word will never see death. Eh ka lawm. Ka lawm. Ka han a chim cang. Tu kha. Hi hi a chim te hi ra amak tuk. A biapi tuk mi chim te hi ra amak tuk. Ka vun del than lai mu, nan zate mu. A biapi tuk chim hi hi aw te hi ra i aw te nih vun ka vun ka bawmh ta i. 51 nak ka chim duhmi si mu, 51 nak. Johan a ngan pare 51 nak. Zei a ti? Very truly I tell you, biatak kan chim hna ti bak. Cu biatak zei a si ti whoever obeys my word kha nawl ngai bak si kon cu. Believe a ti lo cu kha. Si bak. Kan nih cu believe tiang lawng kan duh i zum tiang lawng kan duh nawl ngai le kan kal duh bak lo. Hi kan cu nawl ngai ti bak whoever obeys my word will never see death. Kha. Kan nawl a ngaimi pakhat hmanh thihnak an tong lai lo. An hmu lai lo. Hmu lo bak si si cu mu. Tong si lo si death thihnak an hmu lai lo. Atu ah Kawlram ah atu ka um i thihnak pakhat hmanh ka hmu lo. Ralkap ka hmai an ra i thihnak pakhat hmanh ka hmu lo. Voikhat cu ka ton ni he vun chim te lai mu. Kan dum kan dum ah kan um. Kan dum ah ka um i kei kha nam tong he dum ah khan banhla kung banhla kung kha ka thenh. Ka nam tong cu tampi si nam tong he nam tong he ka thenh. Ka thenh i ralkap han ra cang. Ralkap motor ka han ra cang. Mal motor ka pahnih han ra i hmai ah rami kha ralbawipa. Ralbawipa motor ka han ra. A hnu rami kha ralkap pawl. An ra i kan dum pawng na rak phan cang. Kawl pawl cu an um cu mu. Ralkap ra an ti an i thup dih kei kha ralkap ra an ti ti kei ka banhla kung kha ti ka ti le si. Ralkap ra an ti oh si maw zei nan ral ti nan thei lo ara kan thei nan thei lo thei la ka ti i thup an ka ti ziang aa thup lai mi fial ka si lo pi nan nam tong pi he i thup an in kah lai ti si zei ruang ah ti nan tong a put an kah cu an rak phan cang an rak phan cang nam tong a put an kah ka nam tong pi he ka dir ko lampi ah an hmai ka dir nam tong pi he ka dir ko ka nem nam cu ka nam tong han hmai ka dir ko ka hmai an kal ko an kal i an in kah lo maw ti kah hlah ziah nam tong la put tung an in kah lo ti cu nam tong pi ka dir ko hi te chim duhmi cu i thup timi le nan dong a put nan kah timi bak kha an i zan i putmi si cu an an non ko kah zong kah lo ka nan tong ka dir ko cu le anmah le ka hoi dang ka hoi lo anmah bak ka zoh hna cucu ka nan tong ka put anmah le ka zoh fawn hna ban lo kum pong le ka dir fawn an kal ko zeihmanh ka ti lo kha tih timi nih a chimmi bia vialte kha ka tong lo ti nih a chimmi kan ka nawl ngaimi cu thih timi khan hmu lai lo atu cu nawl ngai lomi pawl nan hmuh cu mu nam tong a putmi in kah si mu cun i thup an hmuhmi in kah ti soi cu mu kha thup hau hei cu kan ka nawl ngaimi ka bian whoever obeys my word will never see that thihnak kha an hmu lai lo ee ti at this they exclaim hi hi a chim cang ka hin Jew mi pawl cu mu Judah mi kan ti caah mu Judah mi ti ko ning mu Jew lu myo ria mu exclaim timi cu an au. Sako lai lo ti lai holh au sako lai lo ti an puak an puak a cawmi bi kan tha tha nak lampi kan hmuh cang ti lai cu exclaim an au i ti now tucu ti we know that you are demon possessed ah khuachia men simi cu kan fian cang tha ding ah a fiang tuk cang mu tha ding a fiang tuk cang we know that you are demon possessed Abraham died and so did the prophets. Abraham zong a thi, prophet zong an thi dih. Yet you say that whoever obeys your word will never taste death kha. Kan si ti cu mu. Tang le cu taste an ti zong amah nih cun kha taste an ti hoi cu kha. Amah nih sim cu si a ti a ti. Ka pawl nih cun taste an ti kha. An leh a bia a biafang leh piak. Nangmah nih le ti keimah ka bia nawl a ngaimi paoh cu ti nunnak a thihnak an hmu lai lo ti an tep lai lo na ti an ti cang kha. Biafang biafang leh piak man cang. Kan si a ti ko mi kha taste a ti ti si Johan nih Are you greater than our father Abraham? Nangmah cu Abraham nang na ngan deuh maw tiah an vun ti. He died and so did the prophet died. Amah zong a thi, prophet zong an thi. Who do you think you are? Nang cu hodah na si? Thi lai lo na ti ngam. Jesuh nih vun lehmi hna cu nih chuak tuk. Kan Jesus replied, If I glorify myself, keimah sunparnak ka kawl si ahcun my glory means nothing kha. Ka sunparnak kawl ka sunparnak ka zero si ti. Jesuh Pathian fa hmanh nih sunparnak a kawl ahcun sunparnak zero si vawlei mi nih sunparnak an kawlmi vialte zero si ko cu. Nothing. Laimi nih sunparnak kawlmi vialte nothing. Kawlmi nih sunparnak kawlmi vialte nothing. Atu Kawlram uktu nih sunparnak kawlmi vialte nothing. Kawlram uktu ah Longmin tiah nih sunparnak kawlmi vialte zero. Tibaw mi nih sunparnak kawlmi vialte zero. Cun atu Kawlram ralbawi nih sunparnak kawlmi vialte zero. Kan nih zong kan kawlmi vialte zero. Aho paoh Jesuh hmanh nih sunparnak kawl an zero si ti. Amah hmanh Kawl holh in cu mu သခင် ခရစ်တော် ဘုရားသား ခရစ်တော် သူကိုယ်တိုင်တောင် မချန်ဘဲနဲ့ pa sunparnak kawlmi pa kan nih nih le kanmah tiang khan sunparnak kan i kawl. Mak tuk. Nothing ti. Nothing ti. If I glorify myself, my glory means nothing. My Father whom you claim as your God, Pathian nan ṭih tukmi, Kawlmi nan ṭih tuk ko cu mu. Pathian nan ṭih tukmi pa is the one who glorifies me. Amah tu nih sunparnak ka pek ee kha. Ni nih sunparnak vialte hi tulio hla sami Laimi hla sami an hla sak hla an sak dih na sunparnak vialte amah ta si ko seh kan ti mu. Sinah thaizing ahcun doh ṭhan ding kan i tim. Kan hla cu amah kan amah kan pek i kan lungthin vialte cu kan pe lo. Tu a hla sami khi pulpit zung hla sak a ngaih nuam tuk. Ah, tu ka sakmi vialte a sunparnak Bawipa nih co ko seh. Inn an phanh cang kan an man an lak dih. Cu lawng ah pei Laimi kan seven a crusade na tuah tikah hlasaktu na duh maw an ka ti. A um ahcun poi lo na um lo cun poi lo. A um ahcun poi lo na um lo zong cun poi lo. A poi lo zong tu si ko. A um ko zong khan poi lo nan. Si si si. A um lo zong poi lo. Zeicahtiah a um le um lo nih khan a poi na ka pe lo. Cule hla sak tu a sak i hla ka sakmi cu Bawipa sunparnak co ko seh ti zong khan poi lo. Poi lo. Cu thaizing ah khan amah nih lak dih zong poi zong poi lo. A poi lo. Sina kan a chimmi cu bak si ko. Amen. I are you greater than your father ti kan kan zei ti and though you do not know him ka pa khan an thei lo i ti keimah nih ka theih I know him. If I said I did not ka pa hi ka thei lo ti ning law I would be a liar like you. Nanmah bantuk lih lih chim. Ni ni ah Bawipa na ka hmu lo timi pawl mu. Di di ni kan ti Bawipa na ka hmu lo ti cam bak tuk cu mu. Ni ah na Billy le Billy le Avan ka ka capo hna i nan ka hmu lo nan ka hmu lo ka ti kan in hmu ko. Keimah kan hmu lo kan oh an ti. Amah man an ti. Keimah kan hmu hna lo ka ti Billy ca luam tuk. Nan ka hmu lo ka ti kan hmu ko ti. Bawipa an hmu lomi kha a ka hmu lo an ti. Bawipa an hmu lomi kha a ka hmu lo an ti. Bawipa an hmu lomi kha a ka hmu lo an ti. Hi kan cu though you do not know him, I know him. If I said I did not know, I would be a liar like you. But I do know him and obey his word. A theih tiang lawng si lo a nawl ka ngai bak ti ko. Obey his word. Lai holh ahcun obey his word timi kha kan pale nih an leh thei hlah mu keimah nih nawl ka ngai ding ka la. Kawl holh ahcun mu na khan le tin le lo comment na thong len ti comment mu na thong ti comment kawl holh le mi na nok ma cun mu kha kha obey kha kawl holh ah na thong le ti comment le na thong le cu nawl ngai si lo bia ngai zong si lai cu mu bem lang holh ah khat lo ca mu 56 nak your father Abraham rejoiced at the thought of seeing my day he saw it and was glad Abraham nih hin ti atu Bawipa Jesuh hi a rak hmuh i aa lawm tuk ti. A mak tuk kha. Cu tikah cun 47 ah an thin hung hei cang. A thin hun dak khan thin ka hung lengmang i 47 an thin hung hei cang. An thin hung hei cang zei an ti. You are not yet 50 years old. Kum 50 hmanh na tling 30 te lawng si mi kha mu. Kum 50 hmanh na tling rih lo. They said to him, and you have seen Abraham. Kum 50 na tling rih lo mi Abraham ka hmuh na ti man hoi. Ti si cang. I Jesuh nih lehmi hna cu Very truly I tell you biatak kan chim hna Jesus answered before Abraham was born I am. Abraham a chuah lio ah si lo mu a chuah hlan ah a chuah hlan pi khan keimah ka si ka um cang ee. Si si si. At this kha a donghnak si sa mu donghnak. At this hi bak ah hin ti they pick up the stones and stone him. Ka khan mirang holh ahcun mu lung pakhat lawng si lo lung tampi an cher. Sinain lung an cheh. They pick up stones to stone him. Kha mu lung tampi an lak. Lo mei? I they to stone him cheh ding ah mu. I bia bia lung kha khalio ah khan lung kha an hmai ah um lai lo cu. Jesuh then an hmai lo cu. Cun an kawl hau lai cu. An kawl ah pakhat lawng an kawl lo stones tampi an kawl tikah can a lak lai cu. Can a lak lai. Kha lung amah chet ding ah lung tampi an kawl lio ah khan ti ci Jesuh cu aa thup i tli. Ngaingai cu thum lo vancung mi au selaw. An lung lila in cheh hna selaw. Keimah hi cu kei hi cu khalei kha ka timh tuk. Keimah sin vancung mi ka au lai i ka cheh ta ding hna lai. Vancung mi rau ṭhua do chei ko hna seh tiah ka dawi hna lai. Khalei kha a kal tukmi ka si mu. Mah mah lei kap in mu a ṭang tukmi ka rak si caah khalei ka ruah piak colh. Ziah vancung mi au colh lo. Ziah tong hna lo. Jesuh nih cun si lo thinhunnak lei le lehrulnak lei kha cu a hmang bak lo. A zamtak hna. Zamtak. Curuangah Pathian ka dawt tuk ka zum tuk timi hna nih an in thah te lai i ti tli u a ti ve ko. Amah lawng tli ve ko. Cu tikah cun um rih lo mu rak ngai thiam mu. Johan 16 ah um mi si mu. Tu cu cu pariatnak lawng si pakuanak ka phan lo. Johan 16 ah Pathian ka dawt tuk ka zum tuk timi nan in thah te lai i tli te u ti. Amah zong tli ve ko. Tli ve ko. Baibal cu zang ko seh. Amen. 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 Hallelujah. Kan i lawm hringhran. Lai thawngṭha kan ngaimi vialte nan cung kan i lawm. Tuzing i Bawipa nih sermon a kan cawnpiakmi chungah khan nun tampi thluachuah nan co lai tiah zumhnak ka nei. Amen. Nan zate Bawipa chunang pe ko hna seh. Amen. Amen.